Muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. N sta li ta ben konvense nhos ku prova ki Ulisses Correia Silva, governo di MPD, é inimigu di saúde di Cabo Verde. N ta torna ripiti nhos ku trankuilidadi i ku konvikson. N sa ben prova nhos ki Ulisses Correia Silva, governu di mpd, é inimigu di saúdi di Cabo Verde. N ta pidi pa nhos tudu ki sta li pa konpartilha, pa txoma otu kabuverdianu, purki saúdi di Kabu Verdi foi matadu i anikiladu. I ken ki ta sufri é kel povu koitadu. É ka mi ki sta na Mérka. Ami saúdi di Kabu Verdi si kre da kamalhota mil bes. Ami N ta vive na primeru mundu. Nha priokupason é pamodi si nha povu ka sta dretu, ka tene saúdi, é evidenti ki N ka ta ten pas. É evidenti ki ta afeta-nu nos tudu kabuverdianu, purki nu sai di Kabu Verdi, ma Kabu Verdi ka sai di nos. Pur isu ki N ta pidi-u pa bu konpartilha es live li. N ta torna ripiti nhos kon todas as letras. Ulisses Correia Silva, O governo do MPD é inimigo da saúde em Cabo Verde. Ku prova klaru ki ka ten dúvida ki N sa mostra nhos, purki gosi tudu koiza ki ta papiadu é ku prova, kuma mi N ka sta na propaganda. Governo di Cabo Verde e ta vive di propaganda purki propaganda é un kuza ki ka izisti. É manipulason i mentira. Nhos konpartilha es vídiu, N ba ta txoma algen. Má nhos obi li, si nu ka djunta kabésa pa nu luta, é nos família ki ta sufri. I algen óra ki móre, ka ta ben más. Kantu koitadu ki dja móre, kantu bu amigu, família, konhisidus ki dja móre, bu ka ta odja-l nunka más na bu vida. Nhos sabe pamodi? Pamodi falta di investimentu na saúdi em Kabu Verdi. Es ta invisti na monumentu, es ta invisti na propagandas na viajen, es ta invisti ti na milísia digitais. Es ta invisti so na porkaria. É un guvernu ki mata kel ki é más inpurtanti pa vida di un ser vivu é saúdi. Un katxor ten ki ten saúdi, un lion ten ki ten saúdi, un elifanti ten ki ten saúdi, un planta ten ki ten saúdi, ten ki ser ben tratadu, kuidadu. Un ser umanu merese ten un vida digna, kondigna ku saúdi. I guvernu di Kabu Verdi nunka djobe saúdi di Kabu Verdi. Nton nhos konpartilha, N ta ben mostra nhos prova di kuzê ki es guvernu li faze populason di Kabu Verdi. Ken fadja na saúdi, fadja na tudu. Sen saúdi, bu ka ta skola, sen saúdi, bu ka ta viaja, sen saúdi, bu ka ta trabadja, sen saúdi, bu ka ta, bu ka ta pode plania futuru, sen saúdi, bu ka ta pode kume, sen saúdi, bu ka ta pode durmi, sen saúdi, bu ka ta pode sta, bu ka ten pas. Un algen sen saúdi, Entende? Un algen sen saúdi é mo un kaza sen tetu. So txobi, água ta entra, pamodi ka ten tetu. Un algen sen saúdi é mo pexi fora mar, pexi fora d'água. Mo ke ta vive si el é fetu pa el nada? Nada é na mar ô na água. Nhos konpartilha, gente. Nhos konpartilha es vídeo di favor, porque é muito importante kuzê ki N sa ta fala ku nhos li. Muito importante, porque responsabilidade é di nhos. Responsabilidade é di nos gósi li. Nu sta na porta di kanpanha, responsabilidade é di nos. Gósi nu ka ta xinta pa nu spera, no. Sa falta 2 mês. Responsabilidade é di nos. Gosi ka ten nun guvernanti ki ta manda na bo. Gosi responsabilidadi é di bo. Bo ki tene na mon. Ningen ka sta ben manda na bo. Bu ka ten ki spera no. Gosi é bu ora di bu mostra bu direitu ki bu ten di skolha di kenha ki ta faze ben pa bu povu, pa bu nason i pa bo. Purki saúdi é koza más inpurtanti ki ten na vida. Un ómi sen saúdi é ka ten amor. Saúdi sen amor ka izisti. É sufrimentu. Sen saúdi é sufrimentu. É pur isu ki nu sta tudu ta sufri. Nhos konpartilha, gentis. Tudu mundu pa konpartilha. N ben mostra nhos prova ki guvernu di Ulisses Correia Silva é un guvernu ki, ki, ki nunka pensa na saúdi. É un guvernu ki nunka invisti na saúdi. Ma N ta poi nhos vídiu pa nhos odja, ok? Nhos ba ta konpartilha. Nhos ba ta konpartilha, gentis, pamodi N sta kansadu oji, N sta xinti kansadu. Pamodi N krê fla nhos tudu un koza mutu inportanti. Live sta ta kansa-m txeu pamodi nhas live é moda un sikoplédia. É tudu dia. N ten un konpromisu ki N ta kunpri. I nhos, nhos sta sta xintadu ta spera pamodi dja N konprimiti ku nhos pa nu pode faze kel luta pa nu muda Kabu Verdi. Djenti, nhos konpartilha pa tudu algen konpartilha. Nhos tag nomi di algen, nhos txoma algen purki saúdi é koza más inportanti ki ten na un ser umanu. Sen saúdi ka ten nada. Bu ka ta ten saúdi na Merka, un algen na Kabu Verdi ku saúdi el é más di ki bo, pamodi bu ta móre el ta fika la Kabu Verdi. Abo se vida komo ta vive. Nhos fla-m. Gentis, nhos konpartilha pamodi é mutu inportanti. N ta ben mostra nhos primeru un situason ki é pa nhos pode intende es situason ki Kabu Verdi ta karese di saúdi i Kabu Verdi é midjór nu panha Dakar nu poi responsável di nos saúdi ô é midjór nu panha Zé Luís ku Dakar nu pô-s pa es faze trabadju di saúdi purki koitadu ki ta sufri koitadu ka ten INPS fidju di koitadu ka ta viaja modi ki el ta viaja? É ka nos ki é imigranti, é ka nos povu ki ta poi dinheru. Abo gosi nos sta substitui guvernu. Kel-li ki é guvernu propi, un guvernu riku, koitadu ki ta poi dinheru pa salva koitadu, ma es ka ten piedadi di povu, es ka ten piedadi koitadu. Guvernu li, kel-li é dizastri. Gentis, nhos konpartilha, ben kumesa live. Nhos spera, bon, sa ta konpartilha manenti, nhos spera. Gentis, N ta pidi kada un di nhos pa nhos konpartilha es vídiu li. Tudu algen pa konpartilha. Txoma tudu algen pa konpartilha, purki Kabu Verdi sta sen saúdi. Kabu Verdi sta sen saúdi. N sa ta ben mostra nhos diputadu Algen grandi di mpd, guvernanti di mpd ta dimostra ki Kabu Verdi ka tene saúdi. Agora, si guvernanti di mpd sa ta fla ki Kabu Verdi ka tene saúdi, signifika ki ja é kritiku. I kaba N tene alguns prova pa mostra nhos di ivakuason ki sta fora. Ok? Gentis, verdadi é pa nu papia, ka bu ten medu nunka di verdadi. Algen ki ta kóre di verdadi é algen bu ka ta ama bu kabésa, pamodi verdadi é amor, amor é Deus. Jizus fla, Eu sou o kaminhu, a lus, a verdadi i a vida. Jizus ki fla. El fla, Eu sou a luz, o caminho, a vida e a verdade. Ninguém vai ao Pai senão através de mim. Também palavra ta fla, Conhecereis a verdade e a verdade nos libertará ou vos libertará. Si bu ka ta vive na verdade, bu ka tene saúde. Povo di Cabo Verde, nu sobra gosi quando N kumesa live, ok? Primeiro N ta apresenta un live la na parlamento pa nhos pode odja ki governo di MPD Ulisses Correia Silva ka ta ama saúde. E ta ama kalsetamentu di rua, E ta ama asfaltu pa algen anda, E ta ama skada pa es faze, E ta ama monumentu, E ta ama so leviandadi, so disparati. Ulisses Correia Silva sta duenti. Ulisses Correia Silva tene duensa mental. Gentis, Ulisses precisa di un psicólogo e também di un psiquiatra pa faze-l un psicanálise, porque Ulisses sta doente. Pior coisa ki ten, bu tene un primeiro ministro ou un governante, chefe di estado ou chefe di governo doente. Significa ki tudu algen sta doente. Ulisses sta doente. É ka normal. Nu ben odja. Primeru dukumentáriu nu ta odja. Dáriu sta la na Dakar, djentis, ala la ta atendedu pa algen pa kel prugrama. Nu ta da un parabens a Zé Luís pa se grandi prugrama ki el sa ta faze di salva povu di Kabu Verdi, ma kel-li ka se responsabilidadi. Zé Luís ka ten responsabilidadi di salva povu di Kabu Verdi. Zé Luís sa ta faze-l pur amor a koitadu. Nton, Dáriu sta la na Dakar, djentis, tudu sa indika ki Dáriu sta dretu. Nhos ba ta odja, N ta mostra nhos más vídiu. Kel-li tanben é minina ki txoma Sónia. Nhos odja-l i nhos ta odja. Kel-li é Sónia na prugrama di Zé Luís tanben na Dakar. Gósi li, el sta na, el sta na un operason. Nhos sa ta odja mo ki es sta la. Solidáriu, Zé Luís solidáriu. Djents, ali sta mexe na live, ali sta mexe. Ali sta mexe na live. Ka nhos meste priokupa. Nhos ki é responsável di disgrasia di Kabu Verdi. Governu di Kabu Verdi, Luís Correia Silva. E Zé Luís tene, onten el fla, tene 5 pasienti la na Dakar. É pa bu pensa, ka? Zé Luís foi tene 5 pasienti na Dakar ki ka ten tratamentu na Kabu Verdi. Gentis, kel-li é krítiku. Mi N ka sta fala-u di Dáriu, nau. É 5 pasienti ki sta na Dakar pamodi na Kabu Verdi es ka tene kondisons di trata-l. 5! Zé Luís tanben fla ki e faze e 78 ivakuason na 6 anu dentru di guvernu di MPD, porque guvernu MPD ten 10 anu na puder, nhos obi ben, 10 anu na puder, Zé Luiz ten 6 anu, e, e ivakua 78 pasienti, morre 6, salva 72. Gente, kel-li é ka normal. Kel-li é ka normal, não. Kel-li, kel-li é loucura próprio di povo próprio. Um governo ki ka ta invisti na saúde, é ka merece sta na governo. Um primeiro-ministro ki ka ta preocupa na saúde, gente, é ka merece ser ministro. Pá, bo sem saúde, mo ta vive. Nu ata bai más pa frenti, ok? Nu odja otu. Nhos odja Dáriu la na Dakar. Nhos é mó ki es sta ku kumida na ospital ta kume. Dentu di ospital ta kume fruta. Nhos odja la, djenti. Nhos odja un diferensa di mininu, ha? Gentis, primeru vês ki Dariu sa ta ten un vida di kel-li na se vida. Primeru vês ki Dariu na se vida sa ta ten oportunidadi di sta detadu, bistidu, linpu, ben tomadu, ben. Zé Luís própi merese un státua na Kabu Verdi. Kel-li ki N ta poi Kabu Verdi para todos pa faze un státua di Zé Luís pa poi la na frenti di ospital ô la na un lugar pamodi Zé Luís, Zé Luís merese un státua. Kel-li go é, kel-li é un dotor ki fla na Purtugal, ki un kuza si suavi, mi live ku mi. Zé Luís, N ten más konsiderason pa Zé Luís di ki pa tudu governantis dentu di Kabu Verdi es governu li. Zé Luís é más di ki Ulisses Correia Silva. Zé Luís é más di ki Zé Maria Neves. Pamodi Zé Luís ka ten orçamento. Gente, é um coisa, é um coisa absurdo. Um alguém sem orçamento, que se trabalha na América, que se tudo preocupação, nhos odja Dário, que que Dário tem na sina? Dário tem uva, e tem, xan odja. Dário tem uva, tem banana, tem sumo de limão, se garrafa d'água, stan também tem abacate, e abacate sim. Nhos odja li gente. E tene uva, stansa maçã la, banana, abacate, sumo de laranja. riba di kama, se tilifoni na se ladu, bistidu linpu, dentu di se kuartu, ô é diskansadu di vida. Nhos odja, nhos odja, nhos odja Dáriu diskansadu da vida, grasas Zé Luís. Gentis, Zé Luís, Zé Luís é un algen spesial. Agora, nu ta bai más, não, nu ta bai más, gente, nu ta bai más, nu sa ta bai más. Zé Luís tene 5 pasienti na, na Dakar. E tene mangi, sim, e tene mangi. Ki dia ki Dário, gentis, sima es ta fla, Deus ta skrebe sertu pa linhas tortas, kel li goi maior. Kel duensa di Dário ben tra Dário di mizéria. Dário ta ser un imajen di mudansa di mentalidadi di pasientis na Kabu Verdi. Dáriu, duensa di Dáriu sa ta ben muda manera mo ki Kabu Verdi para Todos, ki é un novu guvernu di Francisco Carvalho, pa ben odja mo ki saúdi debe ser tratadu. Pamodi guvernu di mpd li kel 10 anu, djenti, saúdi foi negativu. Negativu. Ken ki ka ta invisti na saúdi e ka merese. Zé Luís é ka ministru di saúdi, Zé Luís é ka diligadu, Zé Luís é ka dotor, Zé Luís é más di ki ministru, ku dotor, ku diligadu, ku diretora, ku tudu kes porkaria ki nu ten dentu di Kabu Verdi. Zé Luís go ta trabadja li na Merka. Ami keli, ami Zé Luís N ka sabe kuzê ki el ten, ma algu, a, a Zé Luís ten ki ba fazedu un livru pa Zé Luís. Nu ata bai go, nu odja. Ten más. Nhos odja, Zé Luís Dário internadu ta txoma-l ta faze video call ta fala kel di Merka. Gentis, Guvernu di MPD nhos é vergonha. Era doutor di Kabu Verdi ki devia sa ta papiaba ku Dário la sina di Kabu Verdi. Era Hospital Agostinho Neto ki deveria sa ta papia ku Dário através di video call, chamada di, di chamada di, di video. Agora Zé Luís na Merka ka sta na Kabu Verdi ta txoma Dário video call, es ta papia através di video call Dário dentro di hospital. Nhos odja un meza di Dáriu, e tene mangi, e tene abakati, e tene banana, e tene masan, e tene sumu laranja. Dáriu sta más di ki nos. Zé Luís, Zé Luís, Zé Luís é ka algen. Zé Luís, asi, Zé Luís, si ka si, bu ta poi tudu algen bira duenti pa bu manda Dakar. Zé Luís ta manda. Gentis, N sa faze es enerjia li. Tudu algen da un dedu pa altura pa Zé Luís. Tudu algen da un dedu pa altura pa Zé Luís. Tudu algen da amor pa Zé Luís pamodi ami di kel-li nunka N oiá na stória di Kabu Verdi. Zé Luís poi Dáriu más sábi di ki nos. Anos nu ta mata kabésa pa Dáriu. Dáriu gosi di sta na paraízu, na seti strela. Nhos odja la, gentis. Gentis, modi ki avô di Dáriu. Nhos odja kel saúdi di Kabu Verdi. Guvernu di Ulisses Correia Silva ka ta da nhos vergonha. Guvernu ka ta da nhos vergonha. Nhos odja la, gentis. Nhos oira, Dáriu sta más sábi di ki ministru, más sábi di ki diputadu. Nhos odja la, jenti. Se Luís go, se Luís, se Luís go ka ten jenti. Jenti, pur isu ki N ta pidi nhos, nos guvernu di saúdi é Zé Luís, pa tudu algen djobe ajuda Zé Luís. Gentis, xa-m fla nhos un koza. Ka nu inporta, nu poi dinheru na mon di Zé Luís pamodi dja da prova. Ka nu meste sabe, ka nu ben fla dinheru é pa kel-li, é pa kel-li, nau. É pa organizason di Zé Luís, Zé Luís ta diministra kel dinheru. Purki Zé Luís dja da prova. Ok? Zé Luís dja da prova, klaru. Agora nu ta ben odja. Nu ben odja ago pamodi ki Ulisses Correia Silva e, e, e governu di MPD é inimigu di saúdi na Kabu Verdi. Nu ben odja. Nhos obi, nhos obi. Gentis, nhos ben obi para. E, nhos pode faze kuzê ki nhos ten di faze. Para, gentis. Gentis. Nu en obi. Gentis, nu en obi. ma N krê pa nu aumenta finansiamentu pa saúdi pa 15 pur sentu. É kóntra programa di govérnu. Fla ma N krê pa nu reduzi mákina públika. É kóntra programa di govérnu. Mi sa ta inova, reforma, fla pa faze. Kel-li é diputadu Orlando Dias. Kel-li foi na primeru mandatu, fin di primeru mandatu, axu eu, fin di primeru mandatu, axu eu, ô prinsípiu di kel sugundu mandatu. Orlando Dias, nau, é na inísiu di sugundu mandatu. Orlando Dias fla pa aumenta 15 pur sentu pa midjora saúdi. Un diputadu di mpd ki sa ta fla pa aumenta 15 pur sentu di invistimentu na saúdi. Si ael é di guvernu, ael é diputadu di guvernu di Ulisses Correia Silva, el ta leba pruposta pa parlamentu. Kel é ka paicv ki leba. É un diputadu di guvernu ki fla pa aumenta 15 pur sentu di saláriu pa reduzi kustu públiku. N ta torna ripiti-l pa nhos obi. Nhos obi. Ma N kre pa nu aumenta finansiamentu pa saúdi pa 15. Pa aumenta finansiamentu pa saúdi. Nhos obi. Nhos obi. Fla ma N kre pa nu aumenta finansiamentu pa saúdi pa 15 pur sentu. É kóntra programa di guvernu. Fla ma N kre pa nu reduzi mákina públika. É kóntra programa di guvernu. Mi N sa ta inova, reforma, fla pa faze midjór. I un kuza nu kre dexa li ben klaru, nos. Nhos obi risposta di lider parlamentar di governo di Ulisses. Porque lider parlamentar é el ke voz, é el ki ta manda na diputado. É el ke porta-voz di mpd a um mais alto nível dentro di parlamento. Celso é kontra aumentu di finansiamentu 15 pur sentu pa saúdi. Celso é ka Celso, é ka Celso, é governu di mpd. I dispôs di ki Orlando Dias fla kela, es poi Orlando di ladu. Orlando ba pa rizerva. Nhos ka ta oia Orlando Dias ta papia na parlamentu mas, nhos ka odja? Orlando Dias fika ta ba parlamentu so pa ba obi, pamodi ka podi papia. Pamodi mpd é kontra saúdi. Agora nhos obi, nhos obi. Nu reduzi mákina públika é kóntra programa di governu. Mi sa ta inova, reforma, fla pa faze midjór. I un kuza nu kre dexa li ben klaru, nos tudu ki sta li ki ta pertense es bankada, nu apoia i nu sufraga es prugrama ki foi aprezentadu li. I N ta dexa li un apelu, tudu nos li ki ka ta identifika ku es prugrama, nu tevi kuraji nton di larga. Celso fla na parlamento ki tudu algen ki sta na bankada di mpd, el ki el ki é lider, el ki é lider, kel é un lider, ki ka sta di akordu mpd a ka aumenta saúdi finanseira mas 15 pur sentu, pa ovi un aumentu di finansiamentu mas 15 pur sentu na saúdi, pa, pa dexa bankada di mpd, pa larga mpd, porque es prugrama li di governu, es tudu ten ki abrasal, porque governu sta sima di povu di Kabu Verdi, governu sta mas di ki saúdi di Kabu Verdi, governu ka sa inporta ku povu pa mori. Pamodi kel-la ki é sentidu. Guvernu ka sa inporta ku ivakuason, guvernu ka sa inporta ku mákinas dentru di ospital, e ka inporta ku konstrui ospital di ponta ki toma 50 milhons di euro, guvernu ka sa inporta ku nada, pamodi ken ki ka sta ku guvernu pa larga es bankada li di mpd? Nhos obi kuzê ki Orlando Dias fla. Xameni. Nu reduzi mákina públika é kontra Não, para, para um pouquinho mas N ta dexa-l ti fin go. Nhos obi. Fla ma N kre pa nu aumenta finansiamentu pa saúdi pa 15. 15 pur sentu. É kóntra programa di govérnu. Fla ma N krê pa nu reduzi Celso é mákina kóntra. públika. É kóntra programa di govérnu. Mi sa ta inova, reforma, fla pa faze midjór. I un kuza nu krê dexa li ben klaru, Nhos obi. nos tudu ki sta li ki ta pertense es bankada, nu apoia i nu sufraga es prugrama ki foi aprezentadu Nhos li. obi. I N ta dexa li un apelu, tudu nos li ki ka ta identifika ku es prugrama, nu tevi kuraji nton di larga. Pa sai el tanbê. Pa sai. Oi, é kel li. N partisipa na fundason di mpd i N sta papia di prinsípius fundantis di mpd. Mpd orijinal! Orijinal! Gentis, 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 gentis. I governu di mpd, nu ta papia un kuzinha, kantu ta bai mas frenti, ta apresenta nhos otu vídiu. Governu di mpd ka ta seta se diputadu na parlamentu ta papia en nomi di povu di Kabu Verdi pa aumenta finansiamentu na aria di saúdi. Kuzê ki sa ta kontese na Kabu Verdi na saúdi é inadmisível. N ta mostra nhos más un otu vídiu krítiku. N ta mostra nhos más un otu vídiu, djentis, krítiku. Nu ben odja vídius ki N tene. Djentis, kel-li é krítiku. Nhos obi, é kuza sériu. É ka brinkadera ki nu sta na el, nau. Nhos obi, nhos obi, nhos obi kel vídiu li. Vicente, nem pa sair longe dali, nem pa ir pa estrada. Nhos obi kel vídiu li. Nhos obi kel vídiu li, Salvador, na São Vicente. Nhos obi kuzê ki ta kontise. Kel-la é inuguradu. Novuzinhu na São Vicente. Agora nhos obi pa boka di Salvador ta papia del. Nhos oia inugurason 9 di marsu. Para N pô-l asi ki nhos ta lé midjór. Nhos odja. Por Sua Excelência. Nhos obi kel vídiu li. Saúde. Jorge. Figueiredo. Figueiredo. Na primeira classe, mas bota bom. Dizem que data que ele tá. 9 de março de 2020. Pode ver que dia é hoje? Que dia é hoje? 18. 18, ontem, kel é vídeo ontem, nhos obi. Escola foi inaugurado nesse dia. Um, e el ka ten data pa abrir, nem começar, nem, nem nada. Inaugurado, ka? É um abuso e falta de respeito e gozo. Foi inaugurado dia 9, mas quer dizer, mesmo dia quando é que ele começar a funcionar. Esta inauguração é essa. É só para mostrar para os outros o desespero desse governo, dessa situação que não está, que, que acho que era até ontem, que era ou, até ontem, ou até hoje, que era o último dia de inaugurações, então estive a inauguração de correr para bem enganar a gente, quer dizer, essa coisa. Acho que devia ser daqui a 2, 3 meses que ele também começar a funcionar, porque quis inaugurar o dia 9. É uma questão eleitoralista, mas não tem que deixar de, de ter governos nesse terra e não tem que sancionar sempre que as pessoas gozam a população. Gentis, N ta N ta txal pa tirmina. Para li, N puxa-l un kuzinha más pa tras. Nhos obi. Jorge. Jorge Figueiredo. Figueiredo. Bota na primeira classe, mas bota bom. Dizem-me que data que ele está. 9 de março de 2020. Podes ver que dia é hoje? 18, ontem. 18. 18. Dia 18. Ok. A escola foi inaugurada nesse dia. Um, e el ka ten data pa abri, nem começar, nem, nem nada. Esse é, eu uso o fato que é gozo. Foi inaugurado dia 9, mas quer dizer, mesmo dia quando é que ele começar a funcionar. Caixa Gente, es inaugura banku di urjénsia na Hospital Batista de Sousa, dia 9 di marsu, a 10 dia atras. Nhos ka ta kridita. Dja nhos ka ta kridita. Banku di urjénsia ka ten anbulánsia, ka ten maka, ka ten doutor, ka ten konputador, ka ten ekipamentu, ka ten kadera di algen xinta li déntu, ka ten nada. Ka ten méza, ka ten ar kondisionadu. E ten kel konstruson ki es inugora. Anos, tomara Deus ka faze di inugurason pa parse na tilivizon kel tudu leviandadi na undi ki médikus i prufisionais di saúdi abandona dexa ministru di saúdi ta papia-l so na palku, na, na, na pódiu. Es ba ses kaminhu. Ago nhos odja li, ki dia, gentis, ki bu ta inugura un banku di urjénsia ki é di saúdi, koiza más inpurtanti ki ten na un ospital, róstu di un ospital é urjénsia. Urjénsia é ka, é, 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 bu ka tene duénsa, nau. Urjénsia é koizas fatal, na mumentu. Nhos ta ntende? Un algen smaia, é retu urjénsia ki ta lebadu. Un algen ten dizastri, é retu urjénsia ki ta lebadu. Urjénsia é, é lugar ki más ta atendedu algen, purki la é móda un konsulta jeral. Urjénsia é 24 óra, xapa pode tra denti, pode faze ekografia, pode faze kel-li ka 24 óra. Nhos sabe kel-li, ka? Pa bu ba faze ekografia, pa ba faze onkolojia, pa ba faze kes análise, e ten óra ki é óra di, di duranti o dia. E, e, e urjénsia ka ten óra. E ten turmu. Ta sai ora ki ora ki un ta entra kel otu ta sai pa bai diskansa pa torna ben é rotativu bu ten 3 ô 4 turnu un ta bai pa diskansu e ta ten un dia un dia di diskansu e ta trabadja kel 40 ora di semana e ta torna kel otu ta ten un dia asin susesivamenti. Governo di mpd e panha populason di Son Vicente e konstrui un banku di urjênsia sen banku, sen kama, sen maka, sen kadera, sen konputador, sen médiku, sen infermeru, sen kes algen ki ta linp di linpeza dentu di ospital, sen nada. E faze un konstruson, un ospital é ka konstruson, un ospital é funsionamentu di kel ospital. É moda bu ten un karu bu rinka-l mutor, na undi ki, imajina un algen fla-m, N sta da-u un Mercedes. Mo bu ta kontenti ora ku bai bai da un Mercedes ka sta mutor la di dentu. Kuze kuze ku ta faze? E poi apaga karu pa rabokau el. Ago ago ta tornau na un dizusperu. Nhos imajina, xa nhos imajina un algen da un BMW, un Ferrari sen mutor. Bu toma so kasku ku kel roda. Guvernu di MPD é iresponsável. Governo di mpd dja mata un monti di koitadu na Fogo, na Brava, na Mai, na Bovista, na Sal, na Santa Cruz, na Calheta São Miguel, na Tarrafal, na Santa Catarina, na Praia, na Órgãos, na Pico, na Cidade Velha, na São Filipe, na Santa Catarina di Fogo, na Musteru, Na Brava, na Mindelo, na Porto Novo, na tudu kes konselhu dentru di Kabu Verdi, guvernu di mpd dja kumete krimi la. Pur kauza txeu algen móre purki ka ten ivakuason. É ka un algen na kada ilha nau, móre dizenas di algen. Pur kauza di ka ten oksijéniu, ka ten transfuzon di sangi, ka ten pikena sirujia, ka ten kondisons i ka ten ivakuason, nen barku nen avion, pa tra-l di dentu di ilhas di Kabu Verdi pa transporta-l ô di un konselhu pa kel otu konselhu. Na Fogu, Fogu, Son Filipi é kapital di Fogu. Un mákina straga na Son Filipi, ke algen di Son Filipi, dotor ta manda-l pa Musteru, pa la faze la Musteru, pa l dispôs pa l torna ben pa Son Filipi. Son Filipi ki é kapital di Fogu, sima Manuel Alves fla. Na Fogu, i un sinhor dentu di postu di saúdi, mi ta konsidera postu di saúdi na Son Filipi, na Musteru, pa ivakuadu pa Son Filipi, imigranti manda un anbulansia di Merka pa Musteru pa sokori algen di Musteru pa pode ba pa Son Filipi, asin? Pamodi kel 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 postu di saúdi ki ten, delegason di saúdi ki ten na na Musteru ka ten kondisons, ka ten kondisons, nen di Son Filipi konta más di kel ka, ma di Son Filipi sta más midjor di ki kel di Musteru. Kel sinhor fika dentru di dentru di postu di saúdi, delegason di saúdi, ki é un postu di saúdi ki é ka ospital, es txoma-l ospital, ma é ka ospital, e fika la ti e móre. Kantu ben un anbulánsia la di Son Filipi, es ku anbulánsia paradu na pórta. Nhos sabe pamodi anbulánsia ka sa ta funsiona? Pamodi anbulánsia kanbra ka sa ta paga, pamodi éra kanbra di mpd. Kanbra ka sa ta paga i suguru, i konbustível, i rejistu di karu, pamodi ki man anbulánsia ben pa ospital. Dilegason di saúdi ta fla anbulánsia ben pa munisípiu. Nton, nunhun ka tive konfiansa di poi konbustível, kondutor, rizista karu. Anbulánsia brai novu fika paradu baxu pé d'agu frenti di postu di saúdi. Ómi móre Kantu ta na metadi di kaminhu pa ba pa Son Filipi, ómi móre. Pamodi anbulánsia ben la di Son Filipi pa ben buska-l li na Musteru pa torna leba-l pa Son Filipi. Ulisses Correia Silva faze inugurason di es banku di urjénsia e e ka pô-l ta funsiona. Gentis, ka ten ninhun inugurason. Ora ki bu ta inugura bu kaza, bu ta mora nel. Bo ka ten dia di bu faze bu kaza pa sta prontu, pa bu bai inugura bu kaza, pa bu abri porta, pa bu oia tudu agu sta sai tudu koisa, pa ningen ka mora, pa bu fika na baraka. Abo bu manda faze kaza novu, bu ntregadu txabi. Bu bai bu abri agu, bu abri luz, rua, kau, kaza limpu, novu. Ago, ta fladu si, ben mora. Bu ta fla si, no, N ta dexa di li uns 2 ou 3 ou 4, 5 mes pa mai, bu ta kontinua na baraka? Nau, bu ta ben logu, ka sin? Ulisses Correia Silva é un primeiro ministru ki ka ta nporta ku vida di povu di Kabu Verdi, ku saúdi. E panha un ministra E troka 3 3 ministra na na 2 anu di mandatu. Ministra di saúdi, nha jenti, abo na 3 anu, na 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 10 anu, si bu troka 3 ministra, signifika ki kada ministra ten 3 anu i tal na ministra di saúdi. Signifika ki dossier di saúdi, trabadju na saúdi ka ta ba pa frenti purki abora ku inisia un obra, un trabadju, ke bu toma un responsabilidadi, bo bu ten ki apresenta tempu pa bu determina si servisu na saúdi. Abo é ka timi di futebol ki bu ta panha un jugador bu ta substitui bu ta poi kel otu entra pa juga, no, é ka si no. Ministra di Saúdi é responsável di saúdi. E poi un ministra ki é advogada, ministra di saúde. Zé Luís, ministru di saúde, ta bali más di ki kes tudu kes ministru ki e poi. Zé Luís go é un algen, Zé Luís é koitadu, pamodi Zé Luís ta sta na Mérka sima nos tudu, koitadu ker dizer, na manera mitafórika, asin. Jenti, Zé Luís ta pidi dinheru. Zé Luís ta txora dinheru pa pa pode disloka algen. Zé Luís ka ten orsamentu. N sa faze nhos es pergunta di kenha ki ta paga Zé Luís? Pamodi un trabadju ki el sa presta. É sin? Kenha ki ta paga Zé Luís? Kual é xeki ki Zé Luís ten? Dinheru ki ta dadu é pa salva algen. Ten algun diretor, algun koisa ki é pa paga Zé Luís? El ten un vensimentu mensal? Nhos responde-m, gentis. Nu ten primeiro, nu ten ministru di saúdi ta resebe un balúrdiu di dinheru, ku tudu subsídiu, viajens, ku tudu kondisons. Nu ten diretora di ospital ki é Irondina Spencer, ki é un onkolojista, tanben el ta resebe se dinheru komu doutora i kaba el é diretora klínika di ospital. E ten signifika un extra dinheru asima di dotora ki el é. Nu ten delegadus di saúdi dentu di Kabu Verdi tudu ta pagadu. N ka sa ta fala nhos di un médiku na ospital, evidenti, médiku ta trabadja, un enfermeru ta trabadja, un algen di linpeza ta trabadja, ten ki ten se vensimentu, muitu ben. Agora N sa faze nhos go, ki vensimentu ki Zé Luís ten? Ma na ifisiensia di Zé Luís, konparandu ikitativamenti, konparandu ku un algen ki ta sta na ospital, pamodi é algen formadu na ária di saúdi, nhos obi ben, un dotor, un médiku, un infermeru é algen formadu na ária. Es é es é enpregadu, es é di NPS, es es ta paga inpostu, a es es ten un vensimentu kurenti. Kel-la ki é ses trabadju. Kual é trabadju Zé Luís? Zé Luís ta faze un trabadju voluntariamenti ku más ifisiensia. N ka sa fla-u Zé Luís é más di ki médiku na konsulta, é ka kel-li ka sa faladu na na espesialidadi, é ka kel-li nau. Komu un ser umanu pa trabadja na saúdi. Governu di Kabu Verdi e mata tudu médikus dentru di Kabu Verdi. Kel-li ki é prubléma. Es panha saúdi, es institusionaliza saúdi. Es torna saúdi na un vertenti pulítiku. Saúdi deve ser indipendentimenti di pulítika di un guvernu. Purki guvernu pode kria pulítika pa saúdi, sin, ma non pulítika di un ministra di saúdi ka pode ten puder más di ki un médiku dentru di ospital i un ministra ki é advogada. Un advogada é na tribunal. Abo un médiku dentru di ospital, el é se moda un pexi dentru di água. Tudu fidju di pexi é fidju di pexi, é ta nada. Tudu dotor dentru di ospital é kel-la ki é se lugar di trabadja. Nhos sa ta ntende kuzê ki N sa fala ku nhos? Tudu profisionais ki sta dentru di ospital, es ka sa ta faze bon trabadju é pamodi ka ten kondisons di sistema di saúdi purki pulítikus sa ta goberna dentru di ospital. Ospital ka prisiza. di pulítiku pa ba manda na ospital. É li ki sta prubléma. Ospital ta kriadu kel orsamentu, e ten, logu bu ten ki ten ministru, bu ten ki ten diretor di ospital, bu ten ki ten delegadus, bu ten ki ten tudu. E ten ki ten un ekosistema baziandu na médiku. É médiku ki é pesoas más inpurtanti na saúdi dentu di Kabu Verdi. Ka ten ningen ki é más inpurtanti di ki un médiku. Si ka ten médiku, ka ten ospital. Abo si u ka ten médiku, mo ku ta ten ospital? Abo si u ka ten pilotu, mo ku ta labanta voo? Nhos responde-m. Abo bu tene avion, go ka tene pilotu. Mo ki avion ta bai? Kenha ki sabe labanta avion? Médiku go é más di ki pilotu. Pamodi médiku ta trata pilotu. Médiku si kre ka viaja. Ma un médiku ta dipende di pilotu, pamodi el ten ki ten avaliason di saúdi pa el pode voa. Tudu algen ta vive riba di saúdi. Sen saúdi ka ten vida. I guvernu di mpd, guvernu di mpd, es es torna un diputadu más di ki médiku. Orlando Dias é formadu na medisina. Agora, Celso é formadu na kuzê? Nhos responde-m, Celso é formadu na kuzê? Kuzê ki Celso é formadu nel? Líder parlamentar da MPD. Kuzê ki Isa Costa é formadu nel? Kuzê ki Luís Carlos é formadu nel? Es é formadu na saúde? É gente, é loucura. É loucura, mas loucura. Kuzê ki Oscar é formadu nel? Kuzê ki Ulisses é formadu nel? É gente. Diputadu na parlamentu ta kontrola ospital? Diputadu é ka pa kontrola ospital. Diputadu é pa obi munisípiu, munisípiu ki ta leba prublema ki es prisiza di más saúdi. Diputadu ta leba pruposta pa parlamentu i MPD é kontra pruposta di ki ta benifisia saúdi di povu. É kunpra un avion Kinger. Interesi di MPD éra kunpraba kel avion 22 milhon di dóla, má kel avion e kusta ménus di ki 10 milhon di dóla. Pamodi nu djobe-l na online. N tene li pa N djobe-l na online pa mostra nhos. Dja mostraba nhos el, ka pa N ka ben fika ta vídiu kunpridu. Guvernu di MPD, tudu koiza ke ta faze, e ta faze e interesi di dinheru pa entra na ses bolsu. I N tene un vídiu li, kantu un diputada txoma guvernu di kuruptu. Nu torna odja situason. Nu torna odja. Nu odja mas otu vídiu. Nu ta bai pa mas otu vídiu, gentis. Ka meste problema, nu ta bai pa mas otu vídiu. Nhos obi kel vídiu li. Nhos obi kel vídiu li ben. Nhos obi-l ben kuzê ki sinhora sa ta pâpia. Nhos obi. Vocês fizeram, senhor deputado Isa Costa, invirta os 90%. Os senhores não Para. construíram. Em Santo Antão não cumpriram nem 10% daquilo que prometeram de 2016 a 2021. Nós, santo-antonenses, os deram mais 5 anos de bónus e nem assim os senhores conseguiram completar e ainda está muito aquém. Neste momento, eu faço um balanço disto e vocês não cumpriram nem com 10% aquilo que prometeram a Santo Antão. E querem mais 5 mandatos. 5 anos, mais um mandato. Querem que o país continue aqui patinando, patinando. Bom, em primeiro lugar, em matéria de corrupção, nós queremos devolver a procedência, porque não existe governo mais corrupto e mais intransparente do que o governo do MPD. Gente, kel-li ki é maior prubléma ki nu ten na pulítikus di Kabu Verdi. Nhos repara ki MPD ta abri bóka, Abraão Vicente abri bóka fla ki Francisco na 4 anu é ómi más koruptu di Kabu Verdi. Abraão Vicente ta ba kadia. Abraão Vicente, akredita, pamodi bu ta tradu di diputadu, prósimu mandatu bu ka sa ta ba di ser diputadu nau. Pamodi MPD sa ben perde más di ka se kantu diputadu, bu ka ta konsigi elejedu, bu ta perde es imunidadi. Abraão Vicente ta ba kadia, sin. Abraão Vicente ta lebadu tribunal, sin. Abraão Vicente fla Francisco ki é algen más koruptu di Kabu Verdi. Abo, Ulisses Correia é kuzê? Olavo é kuzê? Eurico é kuzê? Nhos responde-m kes djentis, Oscar, Beta, abo. Djentis. Francisco, 4 anu di mandatu. Ulis, 10 anu di mandatu. Eurico, 10 anu na governu. Era embaixador. Hã? Olavo, 10 anu na governu. Figueiredo sta ku 10 anu, bom, era, era embaixador tanbe. Abrão, 10 anu na governu, pamodi é diputadu di sirkulu eleitoral di MPD. Gentis, governu di MPD, dispôs di 17 di maiu, Nu tene un géra ku Francisco Carvalho. Se ka toma, si Francisco ka leba es governu li pa un inkéritu jeral, pamodi Francisco komu presidenti di Kâmara e pidiba un inkéritu sobri merkadu di koku. Francisco, abo komu primeru ministru bu ten es puder. Txeu nhos obi di tudu kuza Sima sta fla na é bíblico, Os primeiros serão os últimos e os últimos serão os primeiros. Tudo ki MPD sa ta faze a Francisco Carvalho, ke sa ta faze a Cabo Verde, é ta ben tomal tudo em troco triplicado. Porque a partir de 17 de maio, TACV ten ki labantadu un inkéritu. Merkadu di koku ten ki labantadu un inkéritu. Ospital 50 milhons di dóla ki lansadu 3 primera pedra e ten ki labantadu un inkéritu. Kabu Verdi Interilhas ten ki ben sabedu kenha são os acionistas de Cabo Verde, os nacionais, quem são os acionistas de Cabo Verde Interilhas. Txon, kel, e, e FH e ação de Caixa Econômica e NPS, tudu kes falkatrua ki sta ki governu di mpd ka apresenta transparênsia pamodi ki un trafikanti di droga ta pasa ku droga skondidu na submarinu na boti di noti ta ben ta manda algen ta nguli pamodi ki es ta fazi tudu kel es ta skondi é pamodi ilegalidadi djentis nada nada si bu ten un maridu ki ka ta sai ku bo ki ka ta lebau jantar ki ka ta viaja ku bo ki ka ta deta ku bo na kama pa nhos papia ki ka ta xinta ku bo pa nhos papia ki e ka ten asesu a bu facebook ki e ka ten asesu a bu tilifoni ki e ka ten asesu a bu konta e ka ten nada di bo abo tanbe bu ka ten del nhos ka ten transparênsia signifika ki ten algu pur ditras purki transparênsia é verdadi verdadi é lus i ora ku ten go un guvernu ki é ilejedu nu ten tribunais di konta nu ten prokuradoria jeral di repúblika nu ten tudu instituison ki é koiza bens públiku Maridu ku mudjer es pode ten ses prubléma, ma kel-la ningen ka ta entra na ses asuntu. Kel-la é ses prubléma. Si mudjer krê fika kel ómi, é se prubléma. Si ómi krê fika kel mudjer, kel-la é ses prubléma. Mas óra ki txiga na adiministrason di un país, ki bu ta kunpra un avion ku 4 présu, Bu ta kunpra un avion más karu, kel avion, presu di kel avion, nhos odja, presu di kel avion é dos, tres bes más karu di ki presu di avion. Ora ku ta bende un aeroportu, pamodi nunka papiadu, ora ki bu ta ntrega un aeroportu a 20, kantu dinheru ki Kabu Verdi dadu? pa 40 anu. Kuzê ki N krê fla nhos li si li? Nada sen transparênsia ka ta funsiona. Ora ku a banku ku a faze un empréstimu, kuzê ku debe faze? Banku ten ki odja-u tudu ku transparênsia. Bo ka pode papia banku na dúvida, po banku ta avalia-u ku evidênsia. Ulisses Correia Silva, Governo di mpd é um governo corrupto sim. E ta inugura um banco de urgência sem nada lá de dentro. Abo ta inugura um fábrica sem máquina de trabalho? Imagina bu tem um fábrica, você inugura um fábrica de conserva de atum. Agora, agora é que tem máquina de, de conserva de atum lá de dentro. É que tem congelador, é que tem arca, é que tem lata de enlatamento, é que tem funcionário. Mas que tem inugura um, um, um fábrica sem, sem material de trabalho dentro daquela fábrica. Agora, que ligou é hospital. Nha gente, bu ta inugura un banku di urjénsia sen nada la di déntu? Nha gente, kel-li é krítiku. Ka ten dotor, ka ten médika, ka ten infermera, ka ten linpéza, ka ten algen na pórta, ka ten suguransa. Ka ten kama, ka ten maka, ka ten karinhu, ka ten kadera pa algen xinta, ka ten ar kondisionadu, ka ten konputador, ka ten nada. Ker dizer, abo pa ke ku sa ta inugura un banku di urjénsia si kel banku ka sa funsiona? Risponde-m, gentis. Úniku, kel é fresh one, kel é úniku guvernu na mundu ki N odja ta inugura un ospital. Sen nada la di dentu. Djenti, ospital é ka paredi. É ka, é ka vidru. É ka porta. Ospital é ten ki ten mákinas. Es inugura aeroportu di Fogu ku iluminason. Ago bu ta inugura iluminason ku sol kenti? Kel é xuxadera, man. Inugurason di, di aeroportu ku sol kenti. E, e iluminason di pista ku sol kenti. Quer dizer, há o paradoxal no konseitu ki é un paradigma ki nu ten dentu di Kabu Verdi ki nu ten ki kore ku li eskuresiva. Kel é un koza ki nu ten ki rinka-l. Kel é un, kel é un mal pa nos, pa nos é ka pa es. Purki es ta rekonhese mal kuandu nu rinka-s. Gentis, é intolerável un guvernu ki ta faze inpréstimu di ka se kantu milhons. Bu ka ten ninhun obra. Nhos odja kel otu li. Nu odja mas un otu. Nu odja mas un otu. Kel é xuxadera, gente. Durante todo esse tempo, é o ciclo de projeto. Sabe qual é o ciclo de um projeto, em média, de um grande projeto eh, em África ou em Cabo Verde? Pode ultrapassar uma legislatura. Para você preparar o, o projeto, desenvolver o projeto, fazer os estudos de impacto ambiental, estudo social, montar o financiamento, lançar a empreitada, muitos projetos demoram mais de 5 anos, ultrapassa a legislatura. Porque não... Gente, Olavo, Olavo queria que me se bacaria. Abo ta faze un projetu di ospital ta leba-u dos mandatu? Inda ta ba tilivizon. Kel kel é abusa di nos men. Anos é stúpidu, anos é ignoranti. Olavo sa ben fla-m ki pa faze so projetu di un ospital ta leba-u un kandidat un mandatu di 5 anu di projetu. Nha jenti, kre projetu pa ba lua. Nhos risponde-m li, pamodi mi di kel-li N ka ta ntende, pamodi mi kel-li N ka sabe kuzê. Sô pa, sô pa bu ilabora prujétu, xa-m pô-l di prinsípiu pa fin, pa nhos fika stufaktu. Xa-m pô-l di prinsípiu pa fin, asi ta fika midjór. Eu estive a discutir durante todo esse tempo é o ciclo de projeto. Sabe qual é o ciclo de um projeto, em média, de um grande projeto? Em África ou em Cabo Verde? Pode ultrapassar uma legislatura para você preparar o, o projeto, desenvolver o projeto, fazer os estudos de impacto ambiental, estudo social, montar o financiamento, lançar a empreitada. Muitos projetos demoram mais de 5 anos, ultrapassa a legislatura. Porque nós não temos condições. O ATD está no poder desde 2016. Não, não, estou a dizer, muito mais do que isto. Portanto, nós estamos hoje a fazer aquilo que estamos a fazer nessa aeroporto do Porto Novo, é porque nós fizemos todo um trabalho para fazer um aeroporto. O aeroporto não é, é pão quente que temos no, na padaria chegar e comprar. Mas isto é preciso de trabalho. Só de análise técnica são anos e anos só de observação para podermos localizar onde vai ser o aeroporto. Vocês não sabem disto. Portanto, nós fizemos um trabalho extraordinário nessa matéria. Assinamos agora um acordo com a concessionária. Vamos, a equipa já está a ser constituída para que os trabalhos técnicos sejam finalizados e o governo vai, juntamente com a concessionária, viabilizar o aeroporto do, do Porto Novo. Mas eh, nós temos obras impactantes que nós, que nós fizemos, Cabo Verde tem tido nos últimos 10 Gentis. Morning routine, always, but today. Gentis, nhos responde-m li. Olavo sa ta trosa ku nos kabuverdianu. Bu ta poi un merkanu ou un fransês a ladu di nos ta odja, bu ta traduzi-l, el ta, el ta fla sta, nhos é stúpidu. Guvernu di mpd, nhos imajina, pa faze un aeroportu na Santu Anton, ta leba 2 mandatu. Inda es sta so na projetu di 2 mandatu, 10 anu di projetu. Olavo, pamodi es ten ki ba djubi lugar, es ten ki ba djubi injinheru, es ten ki ba faze. Não, modi, modi. Olavo, ka bu trata algen di stúpidu, não. Ami N pode faze un pon na 20 anu. Ih, N pode faze studu di un pon na 20 anu tanbe. Pon kenti. Li ka ten nada a ver ku pon kenti. Li ten a ver, li ten a ver ku, ku nhos inkapasidadi. Nhos é un guvernu di bandidu i koruptu. Kel-li ki é prubléma. Prubléma di Olavo é di nhos é un guvernu di bandidu i koruptu. Abo é kel-li ki povu sa ta odja nhos. Abo atxa kuma bu sa ngana algun algen. Djenti, é pur isu ki N krê papia ku nhos un koza muitu inpurtanti. Es kanpanha ki nu tene na pa 17 di maiu é ka kanpanha di PAICV. Nhos tra kel-li di nhos kabésa. É un kanpanha pa nu salva povu di Kabu Verdi. Purki Francisco fla pa nu djunta kel pa nu resgata Kabu Verdi. Anos nu ka sta li pa partidu, nu sta li pa nu resgata Kabu Verdi. Purki óra ki bu ta odja Olavo Correia Silva ta fla-u ki ospital ta leba 10 anu pa faze un ospital, e lansadu. Agora, e flaba ki es tinha parseria, finansiamentu, anbison, vontadi, spasu, tudu pa kumesa. Si un ospital, nhos fla-m li, kel ospital ki na, na 2016 ki es asina un kontratu, kel ospital é 33 33 meses. Nhos odja, konstruson di ospital é 33 meses. Xa N torna ripiti nhos. Ospital ki es tinha, primeru ospital, ami N ka se kantu ospital ki es sa ta papia nen, N ka se kal des ospital, pamodi es lansa 3 primera pedra. Kel ospital ki es dadu 50 milhons di euro é 33 meses. 33 meses, bu ta dividi-l pa 12, é ta da-u 2 anu i 9 mês, axu eu. 2 anu i 9 mês. Ko N fla, un projetu di un, di, di un ospital ta leba más ténpu ki konstruson di ospital. Dja nhos responde mi. Ka ten nun projetu na mundu pa ilaburason, pa studadu, ta leba más ténpu ki konstruson. Olavo sta na brinkadera ku algen, ka sin? Olavo sta trata algen di stúpidu. Abo bo faze un ospital di 200 kama, di más di 10 ambulánsia, spasu di poi, é, é, kanalizason. Nhos odja, nhos odja. Olavo, Olavo, bo é. Stúpidu pa bo sta tratanu di stúpidu, N ten ki txoma-u pa bu nómi. Olá pa bo é stúpidu ma. Si N sta bu frenti, sta bu ka ta papia kel koiza la no mo. Djente, mi si N sta frenti Olavo ki papia kela, e ka ta papia nunka mas. E ta ba deta ta mo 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 e ta para ospital. E e ka pamodi N ta ataka-l no, e ka keli no. E ta para ospital pamodi N ta pô-l odja kel ki nunka e odja na se vida di se kabesa. Abo po faze un ospital Sô pa bu raspa terenu, pa bu pripara terenu, pa bu faze fundason, pa bu ba mete tudu kes pédra na fundason, pa bu ba poi pilar, pa bu ba konstrui paredi ku kes kanalizason, ku tudu koiza na el, tudu redi di sgotu, tudu koiza. El ta leba-u 33 mezis ku kel ospital interu fetu, ku tudu pintura, ku porta, ku tudu kuza ki el ta leba-u. Tudu el 33 mezis. Abo ta fla un prujetu. Pa studa projetu ta leba-u 5 anu. Nen un Boeing ka ta fazedu na 5 anu. Pamodi time is money, Olavo. Time is life. É por isso ki Cabo Verde sta assim. É por isso ki nu ka tene saúde. Zé Luís ta tra algen di di Cabo Verde pa Dakar rápido. Ta txiga ta salva algen. Zé Luís fla, doutor fla, si Dário tinha mais uns 5 ou 6 dia, Dário ta moreba porque kantu Zé Luís ba leba Dário ki ki konfronta ku hospital pa da-l relatório, es ba faze Dário mais un otu análise, el tinha anemia. Na undi ki dadu se sangi staba na pontu 5. Pontu 5 é kuazi morti. Si Dáriu fikaba na kaza sen Zé Luís lebaba Dáriu pa ba viajaba, pa ba fazia tudu kela pa es odja, pa es analiza Dáriu, pa es faze-l un diagnóstiku, Dáriu se sangi ta paraba 4, ta paraba 3 ô ta moreba. Mi N ka se nen Dáriu ne, Dáriu staba baxu txon na 5 dia Dáriu ta moreba. Zé Luís fla na live na poku dia Dáriu ta moreba. Governo di MPD, si nhos é médiku dentro di hospital ta kumete tudu kes erro, é pamodi ora ku ten pai ku mai doida, ku dodu, fidju ten ki ten problema. Médiku ten ki ten problema. Abo un hospital modi tudu médiku kel é kel estudu ki foi fetu. Tudu médiku dentro di hospital fladu ten ses klínika. Bom, na undi ki dinheru ta sai pa médiku ten klínika ku tudu ferramenta ki hospital di Cabo Verde ka ten, ka ten, ka ten, ka ten ferramenta? Ka nhos fla-m pamó médiku ten más dinheru di ki, ki Ministério di Saúde. Ka nhos fla-m pamó. Ulisses Correia Silva, abo é pa pega-u, N ka kre nen ben papia, N ka kre nen ben irita. N ka kre nen ben irita. Gentis, modi ki un médiku ta trabadja na hospital kantu el ben di kursu? Hospital, dinheru, saláriu di un médiku na hospital ka ta da-l pa la faze klínika. Ka ten un médiku ki ta ben di kursu ta, ta ben ta txiga ta faze klínika. Primeru el ta trabadja na hospital, el ta, el ta organiza se vida, kaba futuramenti projetu ta ta bai, el ta faze un klínika di di sel, ka sin? Agora, modi ki el, el ta ben organiza se vida, el ta ben da se primeru pasu na trabadju, ku se vensimentu, ku tudu kuza, Hã? Nha jenti, na hospital, pa el ten se saláriu, 30 ô 50 ô 60 ô 100 kontu ô 80 kontu pa mês ô u ki for, pa un médiku, un médiku na hospital di Praia, N ten gana sabe, kenha ki sabe li pa skrebe-m kantu é vensimentu normalmenti, arrangement, arrangement é un bala, un, un média di kantu ki un médiku ta resebe. Kenha ki sabe skrebe li na live. Ma si bu ka sabe, ka bu skrebe. Un médiku na Cabo Verde ka ta resebe más di 150 kontu pa mês na hospital di Praia. Ka ten dia, ami N ka ta akredita pamodi ten médiku na hospital di Praia ki ta resebe tudu mês 150 kontu. 150 é di diputadu. Un diputadu ta resebe 300, 200 kontu. Tá? Agora, un diputadu ta ganha más di ki un médiku. Não, nha gente, nha gente, ami keli é, é, governo di MPD, es é mais di ki médico, es é mais di ki juiz, es é mais di ki advo, es é mais di ki tudo próprio dentro de Cabo Verde. Modi go ki um médico ta ten equipamento di TAC, ta ten e tudo kes. Kada un na se spesialidadi, ses mákina, tudu koiza di análisi, onkolojia, na jinekolojista, dentista, tudu kada un na se vertenti, spesialidadi. Ospital ka ten. Hospital ka ten kondisons. Bu ta ba marka un konsulta na hospital, hospital ten más di ki se kantu médiku. Ha? Bu ta marka konsulta, ka ten konsulta pa bo. Bu ta fladu na klínika kel médiku sta na hospital ki ta atendeu Na klínika. El mê ki ta manda-u pa bu al na se klínika. 165 kontu. Mos fla 165 kontu. 165 kontu, nu, nu para nu pensa. Mos fla 165 kontu. Raforma di nha mai, nha mai ka trabadja na Kabu Verdi, nha mai é duméstika. Pamodi nha pai ti sta na Noruega, raforma di nha mai era kuazi 200 kontu. 180 i tal kontu na prinsípiu. Nha mai ta resebeba más di ki un médiku na Kabu Verdi se raforma di Noruega. Dinheru ka ta muta txigaba. Nhos imajina, ka? Un médiku ago, el ten ki kunpra ropa, el ten ki paga ali na inisial é 130, 136 kontu. 136 kontu ki un médiku ta inisia kel. Abo bu ten ki paga lus, bu ten ki paga água, bu ten ki paga internet, bu ten fidju, bu ten ki paga renda, ô bu ten ki ten tudu. Na undi dinheru ta saiu? Nho responde, abo dinheru, vi, nível di vida na Kabu Verdi sta más karu di ki na Mérka. Bu ta ba un otel na Kabu Verdi, bu ta ba Trópiku, bu ta paga 10 kontu pa dia. Má si bu bai la na kel na Prainha, riba di Prainha, bu ta paga 19 kontu pa dia. Na Mérka, ami N ta kustuma bai pa txeu otel, N ta paga 70, 80 dóla pa dia na un otel. I un bon otel. I ku kafé inkluídu. Na Kabu Verdi, bu ta luga un karu na Mérka, Bu ta ba luga. Gentis, ka nhos fla-m kel-li é verdadi nau, mi sa ta fala nhos pamodi N sabe. Bu ta luga un karu na Mérka, bu ta luga-l, si bu luga-l pa un, pa un, pa un mês, es ta faze-u presu más baratu. El ta sai-u 40 dóla, 4 kontu, Alvês 30 i tal dóla, 70 dóla, 30, 70 não, 70 é karu, só se é otu nível di karu, kel baratu. 30, 30, 30, 30 euro, 40 euro, 50 euro. Na Kabu Verdi bu ta aluga un karu, abo imigranti, é 5 kontu pa riba, 4 kontu, 5 kontu pa riba. Sen konbustível. N ba ristoranti Gamboa, N ba inkontra ku minina ki era, nu ta studaba na liseu djuntu, na un, na un bar, Kau Nice, na Price, koma kel kau txoma, frenti di Gamboa. El rekonhese-m, ami N ka sa rekonheseba el. El fla, Alex, bo ka ta lenbra di mi? El é di Sal, Nice pikena. N fla, Nan, mi N ka ta lenbra. El, el, el faze-m lenbra del, di txeu koizas ki nu sta djuntu, pamodi mi ta djugaba basket, mi di seleson, koizas asi. Nu sta la ta bebe, N pidi un menu pa N odja ki kumida ki es ten la. Ma so ki la es ten aperitivus. La es ka tinha jantar. Es sta na mesa ta, ta bebe djuntu ku mi, nu sta la trankuilu. N fala si, nu djobe un ristoranti, leba un ristoranti, nu nu xinta nu kume, nu ta papia midjor. Kuma li sta rubulisa musika, sta txeu algen. Na un ristoranti nu ta xinta nu ta pode papia midjor, nu ta lenbra nos tenpu, tudu kel koza si ka. El fala, nu a Gamboa. Gamboa é la me, pamodi dja nu ta kume, nu ta torna ben pa ben badju, pa ben faze tudu kes koza ka. N xinta na mesa, es traze-m menu. Un arroz, un arroz di marisku, un arroz di marisku, 5 kontu i 500. E ta dau kuazi 60 dóla. Un arroz di marisku. Vinhu nen ka sa, nen vinhu N ka djobe mas. N fla minina si, klaru. N tinha dinheru, N tinha paka di dinheru. Ami logu N faze konta ku Merka. Ami N ta leba un, un, un amiga pa na kume na Cesária un pratu di polvu, el ta sai-m 22 dóla. Nos dos, 22, 23 dóla, ka? Nos dos, dos pratu di polvu ku batata fritu, ku tudu kes koisa asi, el ta sai-nu kuazi 60 dóla. Kuazi 50, 50, 50 e poucos dóla. Agora, un arroz di marisku, N fla, kel-li ki raiu di arroz propi? 5 kontu. Vida sta karu na Kabu Verdi pamodi guvernu ka soube faze administrason di país. País ka ta produzi. Tudu koiza na Kabu Verdi é importadu. Pexi, bu ta bai ristoranti bu ta kume pexi importadu. Ba Saluá bu vista bu odja. Nhos ba odja. Bu ta kume marisku importadu. Gosi ta ben, ta ben marisku ku pexi di Brazil na bar. Ta ben kes avion karagadu di pexi di Brazil. Pretu sal di Boa Vista. I pa bu kume un kumida, vida sa karu. Modi ki un médiku, xa N torna bai pa N inkuadra. Modi ki un médiku go ta pode ten un klínika go más ikipadu di ki ospital? Nhos responde-m kel-li pa N ka ta ntende. É pur isu ki N krê pâpia nhos muitu asériu. Inpaktu di disgovernason di Ulisses Correia Silva e ta ba afeta kel-li N sa ta fla-u na nos ki ta bai mi si N sa ba Kabu Verdi N ten ki bai ku uns 5 mil pelu menus uns 5 mil dóla N ta bai ku el na bolsu. Pa, pa N sta na Kabu Verdi duranti un mês ô dos mês i tal, uns 5 mil kontu N ten ki ta gasta, ki é 500 kontu, 300, 400, 500 kontu, kel-la é dinheru ki N ta tene, ka pa paga renda, ka pa kel-li nau, N sa fla-u dinheru ki po tene pa pode sta, pamodi ami na Kabu Verdi, ami ku 2 kontu na bolsu N ta xinti ma N sta na bika, pamodi ma un bokadu kel dinheru dja kaba, N ta subi praia. Ku nos kontu so na da N ta da un 1500 skudu ta bai fla Pamodi é txeu algen ki konxe-m é txeu algen Bu ka ta pode sta bu ta ba un bar ô ta ba un lugar Bu ka ta pode sta pamodi é un afronta di algen Bu ten ki paga ka sin? Ma ami N prende vive gosi nha vida muda É pur isu ki N ten es puder di análisi gosi Un bes na mi kabesa ka baleba ka sin? N ta ntende Mas ka nhos ben fla-m pamodi un médiku ki ta trabadja na hospital, agora el ta ki hospital midjor di ki hospital ki, ki ele ba trabadja nel. Gents, Ulisses Correia Silva, governo di MPD, e ta gasta dinheiro na loucura. Modi ki bu ta poi 7 ministro ta viaja ku bo Cabo Verde inteiro? Dja nho sabe kantu dinheru di kel-li? Ulisses ba Son Visenti ku 72 kumitiva pa inugurason di kel tirminal di kruzeru ke ba faze inugurason ki barku ka traka ka sin? E bai ku 72 kumitiva para alén di es staba la na Sal, maioria des na Sal na un kuza un enkontru un, un simináriu ki es tinha na Sal. Gentis, abo es fika na Uril. Uril, uli sta na un kuartu ku ta paga, na un kuartu ki bu ta paga pa dia 40 kontu pa dia so pa durmi. Olavo tanbe fika na kel 40 kontu so pa durmi. Kes otus fika na kel di 30, 35, 25 kuartu ki es dadu. Kel uril, kel rua Intupi di suguransa e karu. Agora, ora ku a odja ku kuze ki kes gentis ba faze la? Pa es ba festa. So dinheru di hotel e festa. E festa ki ka ta, ki ka ta kaba. Pamodi bai balurdiu di dinheru la. Agora nhos odja, bu ta poi bilheti pasaji, bibida, gentis, karu, kombustivel, suguransa, tudu kela. Hospital Batista de Sousa tudu katiotadu. Nhos diskulpa-m spreson. Bu ta atxa pasienti ta móre dentu di ospital. Guvernu ta viaja ku un monti di algen. Es ben Merka un ténpu ku 26 kumitiva pa ben Merka. Nhos imajina bu disloka 26 algen di Kabu Verdi pa ben akonpanha Ulisses li na Merka pa inugurason di inugurason nau 5 di julhu ki 4 di julhu independência di Merka 5 di julhu independência di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi, es guvérnu li prinsipalmenti, nhos meste pega pa sotadu. Agora, óki nu a odja, ka ten barku, ka ten avion, ka ten anbulánsia. É tristi. Nhos odja, Kanbra Munisipal di Santa Krus da oferese anbulánsia Zé Luís. Ami N ka persebe pamodi ki Ospital di Santa Krus ka oferese anbulánsia ki é Kanbra ki oferese. Ospital ta mandaba un infermeru, un médiku ô un u ki sta sô pa konpanhá Dário. Guvernu di mpd ka sta inporta ku vida di algen. Agó nu ata odja. Nu oia mas un ajuda ki sta pididu, ka sin? Nu odja. Kel é Dáriu ki sta na. Nhos é mo ki Dáriu sta. Xa N torna mostra nhos fotu. É Dáriu. Nhos odja, nhos odja mas un. Kel é minina ki sta ta faze operason, Sónia, ki Deus ta da-l se saúdi. Nhos odja Sónia. Ala-l tudu la, tudu na Dakar, na kusta di, na kusta di povu. Nos ta manda. Nhos oia Dáriu. Nhos é Dáriu. Kel-la sta na otel. Ki dia ki kel mininu la ta sta xintadu riba di un kama branku, linpu, ben bistidu asi, ku se fruta. Gentis, el sta kume fruta. Nhos odja Dáriu ta kume fruta. Mangi, masan. banana, sumu di laranja, e tene masan la, e tene, e tene abacaxi, se garafa d'agu, se tilifoni. Nhos el diskansadu di vida. Gentis, nu ta oia mas, nu ta oia mas, nu ta oia mas, gente. Ka meste géra, no. Nhos odja Doutor José Luiz. Zé Luiz é más di ki doutor. Nhos odja Zé Luiz na Mérka. Gentis, Zé Luiz na Mérka. Nhos odja Zé Luiz na Mérka ta papia ku Dário video call. Nhos ten empatia di Zé Luiz. Zé Luiz ta moda médiku di Mérka. Zé Luís sta moda kes spesialistas ki el goi sta li na Merka ta txoma se pasienti ki sta la Dakar. Nhos imajina alegria ki Zé Luís sta xinti dentru del di oia Dáriu kel meza la ta kume. Nhos odja la, el la mangi safadu, nhos odja abacaxi, nhos odja uva, nhos sa ta odja gentis, nhos odja. Gentis, gentis, nhos odja. Zé Luís na Merka ta priokupa si kre mininu sa la Dakar ma es sta la ta txomal pa es odja vídeo pa es papia pamo Dário Dário ta oia Zé Luís más di ki un dotor Dário ta oia Zé Luís moda ki un spiritu santu ki dixi ki é pa ben salval pamo un mininu un mininu ten un mundu imajináriu grandi. Dário ta oia Zé Luís más di ki se pai, más di ki se mãe. Zé, Dário ta oia Zé Luís un koisa ki ti mãe di Dário ta dimira. Gentis, Zé Luís ten se família, ten se trabadju na Mérka, ten se vida, el ten tudu se preokupason, el tene 5 algen na Dakar, má el ta txoma Dário video call pa el papia kel. El ta txoma kes otus pasienti tanbe pa el papia kel, pa sabe mo ki sa bai, pa el pode traze rilatóriu, pa el pode, pa el pode traze reportajen di mo ki kuza sa bai, pa el ben faze se vídiu, pa el ben mostra, pa el ben pidi dinheru, pa el ben faze tudu kel sirvisu li pa guvernu di Kabu Verdi ka ten, nhos ka ten responsabilidadi propi. Anhos é irresponsável. Un hospital Agostinho Neto ta manda mininu pa ba morre na casa. Agora, ami, ali, dia ki Dário txiga Cabo Verde, ki Dário sa, ki sa curado, txiga Cabo Verde, Irondina Spencer, nha ten ki txomadu pa tribunal. Hospital ten ki podu na tribunal, sim. Ami é keli ki é nha guerra ki N sa ben faze. Si Zé Luís ka leba mininu, ka poi, si Zé Luís i mai i família ka poi, N ta ben koba-s, nhos diskulpa-m ki N sa fla nhos, ma N ta ben koba-s moku na na, na Facebook pamodi. Nos tudu sufri ku mininu. Li e ka ten mai, ka ten pai. Li nos tudu nu sufri i tudu algen sa i mi i nan ka da nha dinheru. I nan ka da nha dinheru. Ma atraves di nha live txeu algen dja da dinheru. Txeu algen fla-m, Alex, mo ki N ta ajuda, mo ki kel-li. Ker dizer, N sta faze kanpanha pa mininu, pa ajuda mininu salva, ka sin? Pa da pa dinheru bai pa Zé Luís, pa tudu algen pa ajuda Zé Luís. Pamodi Zé Luís sta faze un trabadju ki nunka fazedu na Kabu Verdi, sen dinheru. Guvernu di MPD, móre un mininu, nhos obi li, móre un mininu, N tene un vídiu ki é pa mi poi nhos muitu tristi. Móre un mininu ô un rapás déntu di ospital. E pasa pa junta médika, e foi aprovadu pa el sigi pa Purtugal se ivakuason. E fika déntu di ospital. El é ka sabe, Zé Luís ki konta. Ten ki prosesadu kes responsável la. E asasi, dja nhos obi li. Nu tene asasinu frenti di instituison. Kel, kel pasienti dentu di ospital ta spera se ivakuason foi aprovadu ku bilheti pasajen, ku tudu koiza pa el viaja. E ka kumunikadu, e largadu dentu di ospital. E móre déntu di ospital ta spera evakuason. Dispôs, es ben faze un inkéritu sobri kel pasienti. Kantu es faze kel inkéritu sobri kel pasienti, nhos sabe kuzê ki Zé Luís fla kontise? Na inkéritu, ki é invistigason di tudu kes koza, ta konsta na junta médika ô na kel kuza di evakuason pamodi mos sta la Purtugal, mos gosta la simitériu mortu. Es sa ta faze prusesu di mo. Gentis, nhos responde mi, Kenha ki troka kel algen ki bai na lugar di kel, di kel, di kel pasienti, ki kel pasienti ba móre sta na simitériu? Nhos responde-m si kel-li é ka asasinatu. Nhos responde-m. É móda, pur izénplu, bu tene un algen ta ba pa sala di operason pa salva. Es ta mete-l, es ta tra-l na un kuredor, má kel kuredor es ta mete-l pa otu ladu, es ta mete otu algen na maka, ta pasa, ta faze-l operason, ta salva kel ki éra se ténpu di bai, el ta móre. É ka asasinatu? É ka asasinatu? É ka pega mata? Nton, déntu di ospital, sugundu Zé Luís fla ki monti pasienti Entra hospital ka morre pamo sorte ma monti ka tive sorte morre pamodi médicos de Cabo Verde pamo condições de hospital modi ki um mudjer ta tem fidju 2 minino prematuro matxu ta morre ta entregado ta enterrado kel outro ta fica na kuza ora ki es bai djobe el es fla minino morre es ta buska minino pa entera ka sabe nonde minino sta. Abo kel se na Merka ta kontise kel ki bo mo eri governo di MPD e ka kria suguransa nem pa ken ki sta ku vida konta mas ken ki sta mortu. Dezaparesi mas di 8 mininus na Cabo Verde ti inda ka sabedu non di mininus kamba sabendu ki Cabo Verde tudu é dentru di praia ô dentru di ilha di Santiago ka. Mó ki algen ta dizaparese i ka ta atxadu? Mininu go. Nhos responde-m. Ta sai dúvida li si ni ten tráfiku di órgons, ten tráfiku di kriansa. Será ki un di kes mininu ka ben li pa kel pa kel sinhor ki sta na na li mó ki N skese mó ki txoma propi kel mó ki txoma mê? N skese nomi del. El ten un nomi skizitu. Efrain, ô modi ki el txoma. Kel, kel, Efrain, Efrain, ô modi ki el txoma. Li na, na Mérka, ki é na Hawaii, tinha kel ilha ki es ta kumeba kriansa, ta kuzinha mininu, ta kume órgons di mininu. Será ki nos mininu ka ben ti txiga la? Nos ospital, txeu algen ba ospital ku un prubléma, gósi sta la simitériu. Pamodi guvernu di MPD ka trabadja na saúdi. Médikus na ospital sta kansadu. Médikus sta duenti. Tudu médiku ki sta dentu di ospital prisiza di dotor pa trata-s. Epstein, sin. Epstein ki txoma, sin. Tudu médiku dentu di ospital prisiza di diskansu, prisiza di relaxa, di relaxa, prisiza di tratamentu. Pamodi médiku na fogu ta trabadja ora extra, médiku ta deta dentu, dja nhos obi, modi ki un médiku ta deta dentu di ospital pa diskansa un ora, duas ora, pa torna pega trabadju? Ku vida di algen na mon. Ku vida di algen, ku vida di algen. Pamodi nos hospital di Cabo Verde ka ta sirbi. Agora nu obi kel nu obi kel kel grandi reportajen li ki N gosta txeu del. Xa-m poi pa nhos obi, nhos obi. Péssimo e em colapso é a avaliação que o PICV, na voz de Paula Moeda, membro da Comissão Política Nacional deste partido, faz do estado de saúde em Cabo Verde, sublinhando que o governo tenta esconder em números e inaugurações de fachada e desculpas que não convencem a ninguém para mostrar trabalho. Até porque, diz Paula Moeda, nos últimos anos temos testemunhado o enfraquecimento e consequente degradação e precarização deste sistema, a ponto de pôr em risco vidas humanas. As urgências lotadas, os medicamentos em falta por frequentes rupturas de estoque, como, por exemplo, falta anestesia, faltou vacinas, reagentes, consumíveis e dispositivos médicos, problemas com oxigênio e até o mais básico agora, que é o gesso para uma simples imobilização. Como é possível? Paula Moeda alerta ainda para sobre. Kuzê ki nhos ta atxa? Kuzê ki N sta faze nhos go? Kuzê ki nhos ta pensa? Gentis, dja nu sta na fin di mandatu. Gósi é ka óra di nu spera. Gósi é óra di nu disidi. Pur isu ki N sta pidi kada un di nhos, es kanpanha li é ka di PAICV. Es kanpanha li é pa resgata Kabu Verdi. Francisco Carvalho tene un novu pulítika. Un pulítika di un Kabu Verdi para todos. Algen di mpd, es ka faze nada na saúdi, Francisco fla ki es ta poi saúdi di grasa. Algen di mpd ka kre pa saúdi ser di grasa. Nha jenti, anho es ka faze kel ki sa ta traze modernason, modernizason, di transformason, di mudansa, soluson. Anho nhos ka kre go. Pamó Francisco fla ningen ka ta ba hospital pa ba faze senha pa paga. Ningen ka ta vizita se duenti pa paga. Ningen ka sa ta paga pa pari na hospital. Ningen, hospital é grátis. Si hospital sa ser grátis, pamodi ten más vídeo más pa frenti, prisizadu trabadjadu na mentalidadi di nos médiku. Meste investidu. Francisco Carvalho. Nhos para di si ni pa N konpartilha es vídeo li ku un grupu i N skese di manda-s pamodi es sénpri es ta sa es ta sa tras di nha live. N skese, nhenti. I. Nhos spera gentis. Xa manda-s pa N pode papia ku nhos. É si ne. Kel-li ta bai pa Francisco Carvalho. Pa bu poi un ospital di gra, pa bu poi saúdi di grasa, Prufisionais na saúdi ten ki muda konportamentu, purki e ta ba aumenta númeru di pasienti, e ta ba aumenta. un banku di urjénsia más algen ta bai. E ta ba aumenta más prokura di medikamentus i riseitas. E ta ba aumenta atendimentu mutu más. E ta ba iziji un ospital ku más dinamismu, non sô ospital, ma na tudu sentrus di saúdi ki izisti. E ta ba iziji di más prufisionais na saúdi, purki nos prufisionais di saúdi na Kabu Verdi sta tudu stresadu. Kel ki ta sta na ospital, infermeira na ospital, dos infermeira ta briga dentu di ospital. Sai na jornal, sai na tilivizon, é ka sô un nau. É ka sô un nau. Prisizadu di un pedagojia di prufisionalismu na nos pesoais di saúdi i tanbê na idukason entri prufisoris, na skóla, na universidadis. Prisizadu tanbê na pulísia. Pur izénplu, pulísia ten ki odjadu kómu un konplimentu di povu. Pamodi pulísia é isensial, non pa nu odja pulísia kómu un inimigu. Pa pulísia sabe ki trabadju ki es sa ta faze ten ki ten un trabadju mutu más idukasional di ki violénsia. Traze tudu prujetu, prujetu ya, ma kel ilimentu ki sa ta trabadja dentu di kel kada un na ses vertentis, idukason, saúdi, suguransa i na otus vertentis, es prisiza di kondisons mental, es prisiza di kondisons di trabadju. Bu ka pode ten un klínika di un pasie, di, di un médika ki ta trabadja na, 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 na hospital más ben ekipadu ki hospital. Kel-li ka pode ser. Kel-li, kel-li ta bai pa Francisco Carvalho. Bu ka pode ten un klínika, un, di, un klínika di un dentista más ben ekipadu ki kau di dentista dentu di hospital. E ka pode, ka pode ten. Nu ka ta kaba, ka ta kabadu ku klínika privadu, nau. E ka kel-li ki N sa papia. Pa, pa dja, ami é favor a disentralizason di saúdi. Ami é favor a kel-la. Pa ten disentralizason en todas as áreas. Porque bu ta ba hospital, bu ka ten bon atendimentu, di grasa, ka bali. Si ku dinheru, bu ta ten mau atendimentu ki fari gosi di grasa. Gente, é um problema ki nu tene. Francisco e equipa di PAICV tem ki ben ten un estruturason mental na paciente, na povo, pa nu entende pamodi nu sa resgata Cabo Verde. É un maneira di muda mentalidade, é ka só ba vota. Porque nu ten un grandi problema ki é nos difeitu di karáter, nos konportamentu. Porque governu di MPD ka faze ninhun trabadju psiko-sosio-kultural kabuverdiana ki ta interioriza povu pa povu intende, pa povu ten kondisons. Nu, eli, nhos odja, ku governu di MPD, gravidez prekosi aumenta, sida aumenta, duensa aumenta, violénsia aumenta, gang aumenta, kadia aumenta, droga aumenta, álku aumenta, asasinatu aumenta. Onti un môs mata se mai, el sai di kadia. Parse mas un mudjer tanbê mortu dentru di kaza, ki txá janéla rebentadu, ki ten se loja. Ker dizer, abo bu ka pode ten un pamodi nhos intende ben ami, ami kel-li nha preokupason. É preciso um estudo muito profundo. Porque, normalmente, N ka sta fla Francisco é si, pamodi Francisco tem 4 anu na poder, na Câmara Municipal, Francisco tem um coisa que é humanismo. Francisco é um alguém calmo. Agora, é que Francisco é uma equipa. Quem é que sabe ser ministros de Cabo Verde? Francisco ka pode põe um ministro de saúde, um advogado. Bu ka pode poi ministru di turismu un algen ki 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 forma na ária di medisina. Bu ka pode poi un jornalista presidenti di konselhu administrativu di TACV, sima o Luís poi. Ker dizer, gentis, pedreru é na paredi, karpinteru é na madera, piskador é na mar. Ka ten un piskador ki ta sta na orta. Nhos, nhos responde-m si nhos oia algun dia piskador ta piska na orta. Nhos é agrikultor ta ba faze agrikultura la na mar. Nton é presizu di un trabadju muitu profundu i tanbê un koiza, pa saúdi midjora, ekonomia ten ki krese. É ka txiga fla pamodi bu ta buska dinheru na kel-li, na kel otu, kel-li. Ekonomia ten ki jera, ten ki dinamiza, imigranti ten ki abri. Kel-li é mai. Eri, Francisco tene un puder na mon ki N ka sabe se tene. N ka sabe se sabe se tene. Gentis, é sô inplimenta un pulítika di Imigranti rigresa pa Kabu Verdi, un pulítika ki ta fasilita imigranti en termus finanseiru, en termus di asesus a, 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 pur izénplu, abo ka ten ki ba abri un enpreza, un enpreza pikenu, pa ten 3 anu pa poi un enpreza na Kabu Verdi. Pa ten, bu ta bai pa un mes pa trata un asuntu. Bu ka ta txiga nen nen un karimbu. Un karimbu ta leba-u ka se kantu mês. Nau! Un pulítika ki emigranti ta fasilitadu na alfândega, ki ta miti mákinas pa ba poi fábrika, pa ba faze indústria, pa ba. É la de nhos obi li. Guvernu di MPD, sai un notísia oji ki N sa so ta studa-l. N ta da nhos es notísia. Bu sabe ki aeroportu, aeroportu di Kabu Verdi foi entrega 20, ka sin? Aeroportu, N sa fla-u, aeroportu di Kabu Verdi foi entrega 20. Gosi li, un, un empresa suíço dja foi entrega a handling. Handling é servisu di a ver ku bagajeru, check-in, lost and found y catering, kel ária ki bu ta trabadja na na a níveis ku pasajeru, ki é produtus di pasajeru. Pa N trabadja na TSV, N sa izensa fala ku nhos. É ka ten nada a ver ku manutenson, é ka ten nada a ver ku aza. ki é di administrason di kontrolu di voo, e ten a ver ku modi ki pasajeru kel sirvisu ta ser na aeroportu. Oji sai na notísia ki un enpreza stranjeru kunpra ki é suísu, kunpra 51 pur sentu del. Agora ka podu ka podu kantu dinheru ki ki kunpra ki kunpradu. Ami N odja notísia ali la li, xa-m poi kel notísia pa N sinhor sta odja. Xa-m poi kel notísia pa si nhos ta odja. N tene kel notísia li si ne. Ntende? Nhos spera li, N djobe li, gentis. Ai li li. Nhos odja. Xa-m poi óklus pamodi kau, kau mau. So N ka poi óklus, N ka ta pode odja, gentis. Nhos diskulpa-m. Espera li. Nu odja. A empresa suíça Swissport International AG foi selecionada no processo de privatização de Cabo Verde Handling, passando a deter 51% do capital social da operação da operação de, de capital social da operadora de assistência em escala. Nhos odja li, multinacional Swissport selecionada para adquirir 51% de handling económico e na kusa de Santiago. Não é onde? Na, na e, jornal Santiago Magazine. Governo di MPD, gentis, governo di MPD es sa bende país tudo kes. propriedadis mobiliárius, sirvisus ki anos nu pode benefisiaba del. Handling é un sirvisu ki un karker enpreza dentu di Kabu Verdi, propi Stadu di Kabu Verdi podia fazeba el ku normalidadi, pamodi TACV tinha se handling. Ami era sentru kontrolu di vou, na operasons di vou y tanbe na front office. Pamodi ki bu ka ten un enpreza nasional, pesoas formadu, ki é pa sobri check-in, catering, lost and found y kuzê más, check-in, catering, lost and found y bagajeru. Bu ta panha kel sirvisu bu ta ntrega a un enpreza 51 pur sentu. Agora N ta faze nhos go, na undi dinheru sta? Kantu ki foi fetu? Na fin di mandatu, já já ta fitxadu, guvernu ka pode sina ninhun akordu. Ker dizer, guvernu kuzê ki es sa ta faze? Es kre kabu nav pa Cabo Verde Interilhas. Cabo Verde Interilhas é un enpreza formadu pa asionistas di Cabo Verde. Cabo Verde Interilhas, es ta kria tudu kel fantuxada di ET, di Transular, mas donu di enpreza é kel modi ki guvernu di Cabo Verde, governantis ta injeta dinheru na un enpreza pa stranjeru pa es ka ten dividendu. Kenha ki sa ta ganha ku dinheru ki sa ta dadu Cabo Verde Interilhas? Nhos responde-m. Cabo Verde Interilhas ten un kustu di 2.000 kontu pa dia. Na undi ki kel dinheru sa ta bai? Kenha ki son os asionista? Kenha ki sa tra dividendu? Abo ku da 2.000 kontu pa dia, ki é 20 mil dóla pa dia, kel dinheru ta ba fazedu dividendu pa kes asionista. Kada asionista, di akordu a ses ason, es ta dadu kel kuarta parti di ses. Kenha ki son? É os próprios governantes ki sta la. I gosi di go dja-s ben poi, dja-s kria tudu skema di es kre sai ma pa-s fika ku dinheru. El, guvernu di MPD sa ben poi prublema na tribunal. Francisco, si Francisco kre ser kel omi pa fika na stória di Kabu Verdi, kel-li ki N ta, Francisco, ami N ta, N ta insentiva-u, N ta da-u tudu apoiu dispôs di ki bu ganha. Tudu koiza ki sa ta ben kontise ma bu ta sta na puder. Imajina, sen, sen bu sta na puder, bu ta ben live ku mi, pa nu ta komunika ku Francisco, ka? Pa mi N ta apoia Francisco. Ami, N ka sa faze konkursu ku ningen, ken ki ta apoia mas, ken ki ta apoia menus, nau. Ma ami nha prugrama é 100 pur sentu Francisco Carvalho, iskluzividadi. ki nunka dadu na stória di Kabu Verdi. N ben ku Francisco desdi julhu di 2024. Nu sa ta ben faze 2 anu riba di Francisco, 2024, na julhu, ki N kumesa pa ileison di 1 di dizenbru. N faze reunion ku Francisco, N papia ku Francisco, N fla, Francisco, dja-s pidi-m, xa-m fla nhos, es pidiba mi ki é pa N abriba vós di povu pa suportaba tudu kandidatu di PAICV pa prizidensial. Na, kel, no, kel-li foi dispôs di, dispôs di 1 di dizénbru. Pamodi Francisco faze-l pa autarkia. Pamodi na, na, na julhu N faze kanpanha pa Francisco, ma Tudu kes otus PAICV panha buleia. Panha buleia pamodi PAICV nu ganha 15 kanbra, ka? Francisco ganha. Ma kantu Francisco ben pa prizidensia, prizidenti di PAICV, algen sujiri-m di PAICV, pa mi é ka PAICV. Fla-m, Alex, bu ten ki da kubertura, komu bu, bu faze bon trabadju ku, de, pertu di PAICV nes autarkia, bu da Francisco tudu apoiu ki ta dadu, ki abranje tudu kes otus kandidatus tanbe, ma 90 pur sentu éra Francisco. Pamodi é kapital, Ulisses tinha ki toma praia kusta ki kustaba, nu ka podia dexaba. Nton kuzê ki ta kontise? Kela ki, kela ki poi PAICV ganha kes otu ladu pamodi nu konsentra tudu na praia, PAIC, MPD ben toma praia e bandona kosta, nu xinta nu da-l xintada, 15 kanbra. I kuzê ki kontise? Es fla-m, Alex, i. Alex, i odja si bu ta da kubertura na es ileison interna di PAICV, di, di PAICV, i pa tudu kandidatu, pamodi, para di manda nha filha, pamodi e ma, oji é dia di pai, e manda mensaji gosi li. Bu sa ta odja? Nton, e fla-m, es fla-m pa N faze un kanpanha pa, pa N konvida tudu kandidatu, pa N konvida Nuias, pa N konvidaba Pereira, Francisco Pereira, pa N konvidaba Skapa i tanbe Francisco Carvalho. Kel é algen di PSCV ki da-m sujiston. Ma ami nha luta é ka éra luta pa partidu, pamodi mi é ka partidu, ami é ka PSCV. Ami N ka pode ben faze un trabadju pa un partidu, un trabadju internu di un partidu, ki kel é trabadju ki PAICV, kes dirijenti, Rui, Rui Semedo, Julion, é es ki divia preparaba partidu pa ki tudu kandidatu tinha mesma kondisons, tenpu di antena, es ta kria ses prugrama di partidu. Pamodi mi é un ativista. Nhos ta ntende? N txoma Francisco, ami, ami é un ki pidiu. Sin, monti di algen pidi-m. N txoma Francisco, N fla Francisco, es faze-m es proposta li, ma ami gosi N ta fla-u klaru, ami é bo ki N ta kridita na el, é bo ki N sa ben faze kanpanha pa bo. Eskluzividadi é bo dentru di PAICV, ma ami é ka di PAICV. Francisco fla si, bu sabe kuzê ki Francisco sénpri ta fla-m? Xa-m xa-m fla nhos un koza ki adimirason ki N ten pa Francisco, N ka sa ta odja algen dentru di PAICV, N ka odja ningen dentru di PAICV ki ta da-m konsiderason ki Francisco ta da-m. Ka ten ningen, ka ten ningen dentru di PAICV ki ta da-m Francisco ta kridita 100 pur sentu na nha apoiu pa el. É konfidenti. Francisco fla-m si, Alex, ami N ka sa fla-u nada. Pensa ku bu kabesa, fala verdadi. É so kel-li ki Francisco ta fla-m. Ten algen go di dentu di PAICV. Ti inda ta kre ben mostra-m mo ki pa N faze kel-li, mo ki pa N faze kel-li. I Francisco fla-m, Ka bu obi ku ningen, obi ku bu kabésa, ku bu Deus, ku bu verdadi, purki ami N sa ta trabadja pa transforma Kabu Verdi. Abo, trabadju ku sa ta faze pa mi, pa nu ganha, é un trabadju pa transforma Kabu Verdi. Nton ka bu obi ku ningen, pamodi tudu algen, nhos obi un kuza mutu inpurtanti li, nhos obi un kuza mutu inpurtanti li, óra ki N sta na live li ta papia ku nhos, gentis, ka ten ninhun podcast ki ta sta tudu dia pa tra tenpu pa sta li ta papia na mudansa di Kabu Verdi. Abo kada vez ki nu sta ta djunta nes pájina li, Kada vez ki nu sta djunta nes pájina li, anos é un só. Nu sta ta bira más forti. Anos é un kuartel. Abo, kel ki Ulisses papia di milísia dijitais, é baziandu na nhos. Abo, si ningen ka ta obi-m, pamodi ki Ambrosina ka ta txoma milísia dijital? Pamodi ki Herménio ka ta txoma polísia? Pamodi ki kada. Nau, es ta foka na mi, má é nhos. Pamodi nos nu ben ta trabadja, bo ta atxa ku tudu nos ki ta sta na Voz di Povu, nos tudu ta odja kumentariu di konpanheru, nu ta odja like di konpanheru, nu ta konpartilha di konpanheru, nu ta odja ideia di konpanheru. Bon, nu sta tudu ku nos é un kuartel pa mudansa di Kabu Verdi. Nu ten un lider. Kel-li é un koza spesial, ka ten ninhun país na revoluson sen un lider. Li é ka partidu. Li é ka partidu, nau. Agora, PAICV ta tra benefísiu di es movimentu, ki é un movimentu di nos tudu, tudu algen na live. Gentis, N ka ta sklui un algen. Anos é un só. Mi ki sa papia, ma nos é un só. Nos é, ka ten, ka. Ka ten dos Alex, ka ten dos Ambrosina, ka ten dos Ana Paula, ka ten dos kel-li, ka ten dos kel-otu, ka ten, ka ten dos Cabo Verde para todos. Ten un Cabo Verde para todos, ten un líder ki é Francisco Carvalho, insubstituível. Kel-li, kel-li é pa dentu di PAICV pa es poi kel-li na nhos kabésa. Francisco é insubstituível. Janira ka ta substitui-l, Kalikas ka ta substitui-l, Carla Lima ka ta substitui-l, Nuia ka ta substitui-l, ka ten ningen nes mumentu li ka pode, Francisco ka pode substitui-l. É moda Ibrahim Traoré na Burkina Faso. Nton, pur is ki N kre fla nhos, es prugrama di Cabo Verde para todos, É un prugrama ki é futuru di nova jerason pa muda kel korupson ki ten dentu di Kabu Verdi. Pulítikus ta entra pobri ta sai tudu milionáriu. Pulítikus ta entra pobri ta sai ku enpreza, ta sai enprezáriu. Merkadu di koku un ilifanti branku. Kabu Verdi interu asionista dentu di guvernu na kaixa ekonómika algen ta ben ta ben kunpra ason ki é algen di guvernu ki mete es mê ki ta kunpra ason. Ker dizer, kuzê ki nu sa ta ben pidi Francisco? Nu ta ben ten géra si Francisco ka obi ku nos. Pamodi óki Francisco subi puder, E ka subi puder no, Francisco ten ki fika djuntu ku nos. É djuntu ku nos. Pamodi si Francisco ka subi djuntu, ka fika djuntu ku nos, el é ka kel algen ki é nos líder. El ten ki fika djuntu ku nos. Pur izénplu, nos imigranti nu prisiza di transformason na alfândega pa imigranti. Sima Francisco fla, ami N ta kridita na Francisco nha genti. Es ta tra kel 210 kontu. Odja kantu algen ki ta manda se karu. Odja kantu algen ki ta poi se negósiu. Bilheti, troka di bilheti ka ten. Odja kantu algen ki ta... Gente, nhos, nhos imajina. Abo, é kes pekenus koizas la ki ta faze diferensa. Agora, e ta ba, e ta ba kria go pulítika alfandegária ki ta fasilita. Sima e poi ospital para todos, di grasa, saúde para todos, pamodi ki imigranti ka pode fazedu un reduson, por exemplo, di uns 50 por sentu di, di pa paga duranti 5 anu pa rekonstrui país? Kel un di kes. Algen ki sa ta ri é pamodi é MPD, é pamodi é sa perturbadu. É ka sa ta ri. Ke, abo é livri, nu kre po fika li pamodi Cabo Verde para todos ta salvau. Ano, Francisco é ka kontra ningen di MPD. Nhos poi kel-li na nhos kabésa. Francisco é para todos. Bo ki é di MPD, ki sa ta ba vota na Ulisses Correia Silva, bu ka ta skluídu nau. Pamodi si Francisco skluiu, el é ka para todos. Pur isu ki N ta pidi tudu kabuverdianu ki sta na diáspora, es trabadju li é ka di Francisco, es trabadju li é di nos. Un líder ta obi ku povu. Nhos obi li, un líder ta obi ku povu. Un líder konxe povu. Un líder ta papia língua di povu. Un, un líder ten sentimentu di povu. Un líder. Francisco sa ta ba leba pa governu. Pamodi ki bu ka ta atxa un algen di tra txapéu ministru? Pamodi ku ka ta atxa un ministru di Eugênio Lima? Pamodi ku ka ta atxa un ministru di kes lugaris, kes zonas problemátiku? Bu ka ta atxa diretor di enpresa, bu ka ta atxa nada na instituisons. Pamodi ki diputadu ten ki ser senpri kes o mesmu algen? Kabesa di lista, Francisco mostra klaru, nha, kabesa di lista di PAICV, txeu algen di PAICV ki sta visuadu na puder Es ta xinti mal pamodi bo gosi di kel-li ta bai pa dentu di PAICV. Tudu anhos di PAICV ki ben briga ku Francisco, nhos ta panha xintada pamodi Francisco tene povu. Francisco ka tene so base di PAICV nau. Francisco tene povu ki é más di ki base di PAICV. Si bo, bo ki ta sta na PAICV, bu ben tenta kria prubléma gosi di Francisco, presidenti di PAICV, Bu ka sa rispeta presidenti di bu partidu, ma lenbra ki Francisco é lider di povu. Bu ten problema ku povu. É pur isu ki N ta fla, Francisco muda lista. Ten algen denti PSV ki graba. Bu ka ten ki graba, lei ka di bu mai, ka di bu pai. Si nu sa ta trabadja pa nu transforma Cabo Verde, si abo bu ka podu na lugar, ten, ten lugar pa tudu algen. Ten lugar pa tudu algen. Ti algen ki é di MPD ten lugar pa el, desdi ki el ten konpitênsia. É kel-li ki é Cabo Verde para todos, é un transformason. Pamodi ki ka ten imigranti ministru na Cabo Verde? Pamodi? Nhos fla-m si na MPD ten algun imigranti ki é ministru. Ka ten nenhun, ka ten un imigranti ki é ministru. Pamodi ki na governu Ka pode ten imigranti, nu ten imigranti mas kapasitadu ku kes ministru ki nu ten dentu di Kabu Verdi la. Pamodi un algen ki forma na Merka, ki forma na Fransa, ki forma na Noruega, ki forma na Suísa, ki forma na Olanda, ki forma na, ki é rapaz ku balizadu na lingua, rapaz ki studa, rapaz ki é bon na teknolojia, rapaz ki ta ba un karker meiu pode sta ta ta viaja sen ba resebedu na aeroportu. Bu tem, bu tem kes, bu tem kes ministros di Cabo Verde ta viaja só? Não, rapaz ki studa na estrangeiro, rapaz ki kria na estrangeiro, é kel-li ki nu meste. Modi ki nu ta ten algen formadu komu advogadu li, pamodi ki juiz ten ki, pamodi ki ministru di, di justisa ten ki ser senpri kel ki sta dentru di Cabo Verde? Por exemplo, kazu di Joana Rosa. É di mai. Mas el é ka di mai. Joana Rosa ka ten konpetensia, gentis. Gentis, nhos diskulpa-m. Joana, nha, Joana, nha diskulpa-m. Nha ka ten konpetensia. Nha, nha sa ministru pamodi nha é MPD. Nu ten ki tra ministru ki é di partidu. Pamodi bo é di P, pamodi bo é di MPD. Pamodi bo é di MPD, bu ten ki ser ministru. Si podu ministru ke bo i ka di MPD, bu ka, bu, es ka ta xau ser, bu ka pode ser. Na PAICV kili ten ki kaba. Separa todos. Hum? Dja nhos odja, separa todos. Agora, asuntu di partidu é ku partidu. É li ki N kre ben odja kapasidadi di Francisco. Kel-li ki ta mostra, pamodi kel-li ka ten nada a ver ku PAICV. Kel-li ka ten nada a ver ku PAICV. Agora, faze lista di PAICV, evidenti ki ten ki ser algen di partidu. Ten ki ser un algen ki, ki é militanti. Ka sin? É un algen militanti ki ten ki ser, ki ten ki ser kabesa di lista, ki ten ki ser algu dentu di partidu, ka sin? Agora, pa ser ministru bu ka meste ser di partidu. Pamodi ki nu ka pode ten un ministru di idukason ki é un profesor ki studa li, ki ta sta na diáspora, ki é profesor di universidadi na Mérka ô na otu lugar pa ba ser ministru di saúdi, ministru di idukason ki digo? Bu sa ta odja kapasidadi ki el ten, bu sa konekson ki el ta faze entri universidadis, bu sa ta odja tudu kel-la? Nhos sa ta odja? Dja nhos sa ta odja, nhos sa ta odja kapasidadi, nhos sa ta odja kapasidadi, nhos sa ta odja kapasidadi ki. Nhos sa ta odja kapasidadi ki transformason ta ser? Nu ka pode torna, nu ka pode torna, nhos obi, nu ka pode torna Kabu Verdi na un propriedadi di partidu. Purki si, si PAICV pensa ki tudu kel luta li ki nu sa ta faze pa es, es ba xinta, pamodi es ki ten ki xinta la, pa es ka da kes algen ki ten kapasidadi. Ami N ka sa fala pa mi nau, N sa ta fala na mudansa di Kabu Verdi. Pamodi algen di PAICV ta atxa pamodi é el ki ta muda, é el ki ta muda Kabu Verdi. Nau, é ka bo, é ka algen di PAICV ki ta muda Kabu Verdi nau. É kel, é, é li ki sta koisa muito importante. Anos nu sta na transformason di Kabu Verdi. Transforma menti di Kabu Verdi. É ka kiston. Por exemplo, Janira e ten tudu kapasidadi de ser ministra, de el serba ministra. Quer dizer, un algen ki ki ten 30 anu Na PAICV, dja el ser ministru, dja el ser diputadu, dja el ta torna ser ministru. Abo kela bu ka muda. Nton, é pur isu ki N sta fla nhos, nu ten ki ben, nu ten ki ten odju di águia pa nen trabadja nes asuntu li. Purki Francisco ba panha, nhos konxe Ricardo Fidalgo? Ricardo Fidalgo é vereador. Ricardo Fidalgo, adventista. Dja el suma ben live ku mi. El é ka PAICV, ma e ba buska-l, e ba pô-l na área ki e meste-l. Kenha ki ta briga go ku Fidalgo go? Kenha go ki ta, ta, ta ba go infrenta Fidalgo dentro di PAICV go? Un ómi spiritual, un ómi dretu, un ómi ki ka ta bebe, un ómi ki ka ta fuma, un ómi ki ka ta sta na paródia, un ómi balizadu na kultura, un ómi ki ta papia língua, un ómi kultu mésmu, un ómi ki sabe sta. Un, un mensajeru di palavra tanbê di Deus. É kel-li ki nu meste. Ten ki ten konkursu, sima Francisco fla. Pô, bu ten ki panha un prokurador jeral di repúblika. No, Ambrosina, na prinsípiu, N ka se si ta konsigi faze konkursu. Pamodi Kabu Verdi é pa ba rabida kabésa baxu. Pamodi MPD dja kanstituliza tudu lugar. MPD, MPD dja distrui tudu ministérius dentru di Kabu Verdi. MPD dja rabenta ku Kabu Verdi. Ki óra ki Francisco subi puder, el ta fika bóka abertu. Gentis, nhos obi li. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos un koza li. Óra ki Francisco ganha, nu ta ben konxe Olavo ku Ulisses Correia Silva ku kel menbrus di guvernu. Nu ka sabe nada. Nen Francisco ka sabe. É pur is ki agora la na es ki ta buskadu dinheru. Pamodi nu ka tene avion, nu ka tene barku. Na undi dinheru bai? 10 anu es ka faze nun aeroportu, es ka faze ninhun portu. Na undi dinheru bai? Es ka faze ospital, agrikultura reduzi produson, peska reduzi piskadu, pastor reduzi, tudu koiza reduzi. Na undi dinheru bai? Es ka faze universidadi, es ka faze kuleju. Nhos risponde-m li. É guvernu ki pega dinheru na mon bureza, na Covid 19, na tudu. Ulisses Correia, TACV, aeroporto, handling, avion. Gents, governo di MPD ka ten obra, ten so, ten so empréstimo na banco. Es aumenta dívida, es aumenta dívida di milhões. Es aumenta dívida ki ka ten tadju. I kel ki Francisco odja, kel ki sa ta dadu na tilivizon, é ka kel nau. Pamodi ora ki ba pega dosie, ki ba metedu invistigason, ki ba metedu inkéritu, ki ba pegadu dukumentu na mon, e ten ki ten balansu. Guvernu di MPD é disgrasi. Agora, dentru di saúdi, N kre dexa es mensajen li pa Zé Luís. ki é priokupanti. Zé Luís fla ki bai un algen di partidu ten ki ser di MPD, é ka, é ka di PAICB, po PAICB é di opozison, opozison ka ta bai. Zé Luís sa ta fala di saúdi, nton PAICB ka responsável di saúdi. Francisco é ka responsável di saúdi, ninhun diputadu di PAICB ka responsável di saúdi, ninhun responsável di saúdi é Ministério di Saúdi. Zé Luís fla, Oscar, Oscar ten ki bai, Oscar ten. Tanbe sta dja-s bende BCA dja, tanbe dja-s bende, dja sta bendedu. E, Ambrosina, el problema tanbe ten. Nhos pode, Ulisses Correia Silva ku Olavo, nhos prepara. Francisco ka ta brinkadu kel dia ki Francisco tra kabesa di gelu, mete kabesa na lumi, Sta nhos ta konxe bonba. Nhos obi kuzê ki ta kontise. Nton, kuzê ki sta kontise é ki dentru di es parámetru, dja N arma disvia di kuzê ki N sta ben flaba nhos li si, ki é mutu inportanti. Dja N skese kel parti, N sta ben fla un kuza mutu inportanti, Ambrosina korta-m rasiosíniu. Pur isu ki N ka ta gosta di lé kumentáriu. É tra rasiosíniu. Nton, kuzê ki ta ben kontise? Si N lenbra, N ta torna pega nel. Óra ki Francisco toma govérnu di Kabu Verdi, primeru koza ki nu ta pidi Francisco é un inkéritu di tudu nogosiason di mpd. Purki mpd ka prizenta ninhun prova di ninhun nogosiason di sel. Ah, sin, di sinhor di Dakar. Thank you, Ambrosina. Nhos obi, Zé Luís fla ki bai un algen, bai un algen di Kabu Verdi ba prokura médiku di Dáriu. É saúdi, sobri saúdi. MPD é inimigu di saúdi. Bai un algen di Kabu Verdi ba pergunta, ba pidi satisfason di konsulta di Dáriu. I médiku na Dakar txoma-l i txoma família, fla ki bai un algen ki ba tenta entrivista. Nhos odja ti undi ki situason dja txiga. Pa ba entrivista un médiku ki sta responsável di Dáriu, Kuzê ki Dáriu tene? Médiku komu é un médiku é prufisional, ten étika, el ka pode pâpia ku algen ki é ka pasienti i kel responsável di pasienti, ki nes kazu Projetu Zé Luís. Agora N sta dexa kel-li ki txeu algen sta ta pensa. Si nhos tenta mata Dáriu dentu di ospital na Dakar, Dáriu ta fazedu otópsia. Si Dáriu atxadu ku algun envenenason, algun produtu mal postu, algun koiza ki ki ka ten nada a ver ku se konsulta, na otópsia, pode ten ki fazedu otópsia. Purki asuntu di Dáriu é sa ben revolusiona saúdi na Kabu Verdi. I médikus na Kabu Verdi dja da medu i, i sistéma di Kabu Verdi dja da medu. Pamodi ses sonhu, ó, di akordu a u ki es tinha Dáriu é pa Dáriu moreba na kaza. Nton signifika ki es é kóntra vida di Dáriu. Sistéma di saúdi di Kabu Verdi ka krê pa Dáriu vive. Purki é sistéma ki manda Dáriu kaba. Má si es kreba pa Dáriu vive, Dáriu ka staba na tudu es situason. Kel-li é algen ki pâpia na live, ki kumenta. Un sinhora ki bai pidi informason sobri dar kel atrivimentu konfidensial di se Oh, Ambrosina, Ambrosina, para bu pensa. Kual é razon ki ta faze-l ba faze pidi es informason? Ka ten nun imigranti na Dakar ki ta ba pidi pa atrivimentu. Kel Ambrosina, bu uza mau palavra. É ka atrivimentu. E foi indikadu pa bai la. Pamodi di bo pa bo bu ka ta bai. Kuzê ku sta ba faze? Bo ki interesi bu ten di sabe di Dáriu, di Dáriu, mo ki Dáriu, di kuzê ki Dáriu ten? Bu ta oi na Facebook. No, no, nu ka sta preokupadu ku kila. Nton, si Dáriu kontese un kuza ku Dáriu dentu di ospital, é sistema di Kabu Verdi. Agora, el pode morre normal, fazedu otópsia, rezultadu sai. Nu ka ta dizeja, xa-m bati na kuza, Dáriu ka ta móre, Dáriu sa ta vive. Mas nu ta pidi Zé Luís, nhos manda kel parti li pa Zé Luís, nhos txoma Zé Luís, nhos fla-l Alex papia kel-li, ki Dáriu prisiza di txeu proteson, purki projetu di Zé Luís sta riba di Dáriu. Mudansa di saúdi na Kabu Verdi sta riba di Dáriu. Problema é ka Dáriu sta duenti, porque pamo, pa ke, ki dia, ki dia ki Zé Luís, kel-li ta bai pa bo. Kel-li é un pergunta ki N ta ben, N ten faze un pequeno ruído pa Zé Luís, pa Zé Luís. Nunka ninhun pasienti di Zé Luís, un algen, un sinhora ba pergunta médiku kuzê ki kel pasienti tene na Dakar. Nunka kontise kel-la. É primeira vez ki sa ta kontise kel-li. Pamodi ki kontise kel-li gó? No nu ka sabe. Nton, komu nu ta da benefísiu di dúvida, Dáriu ten ki ser protejidu. Ningen ka pode ba vizita Dáriu. Ningen ki ka se mai, ki ka bo di prugrama, minis di prugrama. Purki Dáriu, dispôs di se tratamentu, agó nu ten gó géra ku sistéma di Kabu Verdi. I Rondina pa pripara advogadu i koiza, purki prubléma sa ta ben ten sin. Ma nu ka sa ta ben entra na kel-li. Nton, dizimóla ka nhos ba mexe na mininu ki sta na se tratamentu, ki Zé Luís, ki nos tudu sa ta luta pa mininu ten se vida. Dizimóla ki nu ta pidi nhos. Pa nhos ka ben torna-l na un prubléma internasional ki é ku mórti, ki é asasinatu, pa nu ka ten otu otu prubléma, ok? Ha? Nton, djentis, N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, muitu bo noiti. Nhos konpartilha es vídiu di másimu pusível, purki mudansa sta na bu mon, responsabilidadi sta na bu mon. Si nu krê pa Kabu Verdi transforma, é tra Ulisses di puder e nu ntrega Kabu Verdi na mon di Francisco. Pur isu ki N ta pidi pa nhos tudu faze un kanpanha, indipendentimenti di paicv. Nu ka ten nada a ver ku kanpanha di paicv. Nu ta konpartilha tudu kel ki é di paicv, purki Francisco é prizidenti di paicv, el ta riprizenta paicv, asin? Má Francisco é nos riprizentanti. Nton nos tudu nu ta faze nos kanpanha indipendentimenti di partidu. Francisco sa ben resgata Cabo Verde, nu ta djunta kel pa nu resgata Cabo Verde. Ka ten, e Francisco dentro di PICV pa inse, Francisco é insubstituível. Ka ten otu. Ka ten substituison. É só Francisco ki Cabo Verde precisa nes momento. Ka ten otu. Ka existe. Nton, pur isu ki N sa fla, nhos txoma família, nhos pâpia ku amigu, koléga di trabadju, na break, na otokaru, na train, na fésta, na diskotéka, na bar, na ristoranti, na festival, na undi, tudu oportunidadi ki nhos atxa ku kriolu, fla si, bai bu vota na Francisco Carvalho, purki el sa ta ben resgata Kabu Verdi. Nu sa ta ben resgata Kabu Verdi. Pamodi bu ta dexa-l sabe si abo si abo i ka PICV, abo sa ta resgata Kabu Verdi pa vota na Francisco Carvalho. Pamodi anos, nos salvason sta na mon di São Francisco Carvalho. Pur isu ki Ulisses Correia Silva e guvernu di MPD sa ta pirsigi-l. Es kre pô-l na kadia. É pamodi kila. Pamodi ki debe ba kadia go é es. Ki é un partidu di bandidu, ladrons, kuruptu, fidjas da mai, mintirozu. Olavo fla un prujetu ta ten un anu di mandatu ta analizadu. Olavo, bo é mau propi. Nton, ora ki ora ki N beja ki more ki ta fazedu konstruson, ka? Pamodi prujetu ten ki analizadu na profundidadi. 10 anu, 20 anu di prujetu ta studadu. Abo é mau propi, mo. Olavo, N ten sonhu pa mo N ta oiau na tribunal. N ten, mo N ten un sonhu. Olavo, N ten un vontadi di N odjau. Ora ki podu konta frenti di bo pa N oia si bu ta gegeja go, ku numeru. Pamodi dinheru ten ki podu. Anu, bu ka meste ba kadia nau, so pa poi dinheru pa tras. Tudu kes negosiason pa poi dinheru pa sabe nundi ki dinheru bai. So kila. Ulisses Correia Silva, nho tanbe. Abraão Vicente, nho tanbe. Diku, pa nu sabe kes negosiason, modi ki foi fetu. Penti finu, nen un sentavu. Mo na Merka ta fazedu. Pamodi é la ki sta soluson di Kabu Verdi. Gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi. Nos tudu ki sta li, nu sta na un bon kaminhu, nu sta ku forsa, nu ta kridita, nu tene fé na tudu purki Dáriu ben traze-nu vitória. Dáriu é vitória di es mudansa di Kabu Verdi en tudu sentidu. Nos tudu nu abrasa-l pa nu salva-l se vida, má é un inu pamodi nu ka ten un guvernu pa kuida di saúdi di nos povu. Thank you, thank you, Deus ku nos. Tchau.